Hause gehe, sag zu deinen Familienmitgliedern, gib nicht auf. Sag, wir werden nicht aufgeben. Denn Jesus hat uns nicht aufgegeben. Jesus hat nicht aufgegeben. Die Schmerzen waren sehr stark. Aber er hat bis zum letzten Sekunde ausgeharrt. Hat überwunden. Jesus hat nicht aufgegeben. Und weil Jesus nicht aufgegeben hat, ich werde nicht aufgeben. Ich werde nicht aufgeben. Sag laut, ich werde nicht aufgeben. Ich werde nicht aufgeben. Egal wie der Kampf stark und schwer ist, ich werde nicht aufgeben. Denn ich habe einen Beistand, der bei mir ist, der in mir ist, der mit mir ist, der um mich ist. Mein Beistand, der Heilige Geist, ist da, um mir die Kraft zu geben, um mich zu leiten, um mich zu führen. Der Heilige Geist, mein Beistand, ist da. Ist da. Ist da. Ist da. Ist da. Ich möchte, dass du deine Augen am Kreuz richten. Schau dort, wo alles passiert ist, wo Jesus überwunden hat. Schau ganz da. David sagt, ich erhebe meine Augen. Erhebe deine Augen nicht vor dein Problem, nicht in deine Situation, nicht in diese Welt. Die Welt geht sowieso schlecht. Aber schau dort am Kreuz, dort auf dem Berg. David hatte diese Berg Golgotha gesehen. Er wusste, dass seine Hilfe könnte nur von diesem Berg kommen. Seine Hilfe könnte nur von dem Kreuz kommen. Er hat das gesehen. Er hat das prophezeit. Halleluja. Halleluja. Vater, wir erheben unsere Augen vor deinem Thron. Wir erheben unsere Augen, Herr, denn wir wissen, dass unsere Hilfe kann nur von dir kommen. Aber Herr, wir treten nicht nur wegen Hilfe, aber wir treten ein, weil du Gott bist, weil du der Herr bist, weil du uns geliebt hast. Vater, wir lieben dich so sehr. Wir wollen dich heute umarmen, Jesus. Wir wollen dich so hart drücken. Wir wollen nicht einfach Wörter sagen, die wir an kein Mensch jemals gesagt haben. Sag Jesus etwas, was du nie jemand anders gesagt hast. Oder du hast jemand das schon gesagt, ich liebe dich. Aber sag Jesus etwas Besonderes heute. Sag ihm, er hört gerne das aus unserem Mund. Sag Jesus, wow, es gibt Kostbarkeiten, aber du bist tausendfach, millionenfach kostbar, wie alle Kostbarkeiten der Welt. Sag Jesus, es gibt Süßigkeiten, aber du bist millionenfach süß, wie alle Süßigkeiten der Welt. Sag Jesus, Halleluja, du bist so schön und hübsch. Es gibt hübsche Menschen, hübsche Sachen, aber du bist millionenfach hübsch, Jesus. Sag Jesus, ich liebe Menschen, aber ich habe dich so arg lieb. Ich liebe dich, Jesus. Die Liebe, die ich für dich empfinde, kann kein Mensch ersetzen. Sag Jesus, was Besonderes heute. Sag Jesus, ich habe meine Liebe an Menschen geschenkt. Aber nein, nur du bist würdig, so eine großartige Liebe zu empfangen. Sag Jesus, ich habe Menschen vertraut, aber nur du allein bist würdig, so eine riesige Vertrauen aus meinem Herz. Sag Jesus, ich habe meine Zeit an Sachen dieser Welt geschenkt, aber nur du allein bist würdig, meine Zeit zu genießen. Sag Jesus, ich habe für tausende Menschen gekocht, die haben genossen. Aber Jesus, nur du allein bist würdig, alles was ich koche zu genießen. Sag Jesus, ich habe Menschen mein Herz geschenkt, aber die haben mich verletzt. Aber nur du allein
zu bekommen. Sagt Jesus, ich habe meine Gesundheit an den Ärzten anvertraut. Aber du allein bist willig, meine Gesundheit, meine Krankheiten auf dich zu nehmen. Ich gebe dir alles. Ich schenke dir alles. Danke, Vater. Danke, Vater. Danke, dass du alles annimmst. Danke, dass du meine Verletzungen annimmst. Danke, dass du meine Blockaden annimmst. Danke, dass du alles das Schlechte in mir auf dich, auf deinen Körper nimmst. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus, dass du den Zustand deiner Gemeinde auf dich trägst. Danke, Vater. Wir danken dir für das Wort, was du uns heute schenkst. Wir danken dir für die Erkenntnis. Bereitet unsere Herzen, bereitet unsere Gedanken, dass wir mehr von dir empfangen. Dass du durch dein Diener heute redest, Herr. Dass du mir etwas Besonderes sagst, dass eine Schlüssel für meinen Durchbruch, für mein Leben sein wird. Herr, schenk dir durch dein Diener einen Schlüssel heute, was die Türe meines Lebens öffnen werden. Die Tür meiner Ehe, die Tür meiner Familie, der Ehemann, Ehefrau, Kinder. Die Tür, die Durchbruch bringen wird in meine Familie. Ich glaube, dass du mir das alles heute schenkst. Ich glaube, dass heute noch etwas Großartiges in meinem Leben geschehen wird. Auch wenn ich nicht sehe, ich danke dir, denn ich glaube es einfach. Auch wenn ich keine Bewegung in mir sehe, ich glaube es einfach. Und nichts kann mich von diesem Glauben abhalten. Danke, wunderbarer Vater. Danke, mächtiger Vater. Danke, Hoheit. Wir beugen uns vor dir. Wir beugen uns vor dir. Ich möchte dir die Ehre geben. Ich möchte mich vor dir beugen, Herr. Wir möchten uns vor dir beugen, heiliger Meister. Wir möchten dir sagen, du bist Gott, Herr. Und keiner ist dir gleich. Dir gebührt die Ehre. Dir gebührt den Lobpreis. Dir gebührt die Anbetung. Heiliger Vater, mächtiger König, groß Herr bist du. Groß Herr bist du. Groß Jesus bist du. Amen. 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 Wir geben dem Herrn Applaus. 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 Du bist Herr. Du bist Herr. Du bist König. Du bist mächtig. Du bist allgegenwärtig. Keiner ist dir gleich. Keiner ist dir gleich. Keiner ist dir gleich. Keiner ist dir gleich. Du regierst. Wir immer und wir ewig. Du bist Herr. Halleluja. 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 Amen. Amen. Der Herr ist gut. Amen. Wir nehmen Platz. Amen. Im Namen Jesus. Wir laden den Mann Gottes, den Pastor Jean-Luc aus Frankreich, aus Paris, der uns heute weiter belehren wird. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Er braucht kein Mikrofon. Amen. Ich brauche ein Mikrofon. Mein Stimme geht langsam verloren. Amen. Gott ist gut. Gott ist gut. Alle Zeit. Gott ist gut. Alle Zeit. Alle Zeit. Alle Zeit. Amen.
Gott ist gut alle Zeit. Alle Zeit, Gott ist gut. Gott ist gut. Alle Zeit. Gott ist gut. Alle Zeit. Gott ist gut. Alle Zeit. Alle Zeit. Halleluja. Danke, Jesus Christus. Amen. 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 Nous bénissons encore le Seigneur. Wir segnen den Herrn noch heute. Tout le monde m'entend? Hört mich jeder? Vous m'entendez bien là-bas? Hört mich dort? Gloire à Dieu. Ehre sei dem Herrn. Vous voulez que j'augmente un peu la voix? Soll ich meine Stimme noch erheben oder reicht es? Es reicht. C'est bon, hein? Nous bénissons le Seigneur. Wir segnen den Herrn. Je vous salue encore tous dans le nom du Seigneur. Ich begrüße euch noch im Namen Jesus. Si nous sommes là, c'est pour la gloire de notre Dieu. Wenn wir hier heute sind, es ist für die Ehre Gottes. Amen. Amen. Nous sommes là pour sa gloire. Wir sind hier für seine Ehre. C'est bien lui qui veut que nous soyons là. Es ist der möchte, dass wir hier heute Et je sind. pense qu'aujourd'hui, le Seigneur, Und qui ich a voulu denke que nous heute, soyons là, il sera encore là. der Herr hat gewollt, dass wir heute Et j'ai hier la heute foi sind. qu'il est là. Ich habe den Glauben, dass Gott hier Est-ce que heute nous ist. pouvons acclamer le roi des rois? Können wir der König Applaus geben? Acclamer le roi. Können wir der König Halleluja. Halleluja. Amen. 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 Il y a un stade de football ici. Gibt es hier ein Fußballstadion? Il y a un stade de football ici. Ja, in Mannheim, ja. Et quand les joueurs ils marquent un but, hein Gabriela? Wenn ein Spieler ein Quand un Tor joueur schießt, il marque un but, wenn ein Spieler ein Tor schießt, vous l'acclamez étant assis? wie macht ihr? Bleibt ein Stadion sitzen und klatschen? Les gens ils font comment? Was machen die Leute? Die springen. Ouais! Amen! Amen. Und our Jesus, Unser Gott, unser Lord, unser Herr, tu acclames Dieu étant assis. du klatschst den Herr. Non! Nein, Si un joueur qui va mourir demain, wenn ein Spieler, der morgen irgendwann mal sterben wird, quand il marque un but, tu l'acclames, tu wenn ein Tor sautes. schießt, man springt, man klatscht. Et Jésus, Und Jesus, qui te donne la vie, der dir das Leben schenkt, qui t'a libéré, der dich befreit hat, qui fait que tu es là ce soir, der tut, dass du heute hier comment bist. est-ce qu'on va acclamer? Wie kannst du Acclamons le Seigneur Jésus. Acclamons le roi des rois. Le Dieu merveilleux. Le Dieu glorieux. Le Dieu puissant. Le Dieu vivant. Il m'a libéré. Il m'a sauvé. Il est Dieu. J'élève ton nom. J'élève ta sainteté. J'élève ta gloire. J'élève ta magnificence. Le Créateur qui s'élève de la terre. Le Dieu de l'univers. Amen. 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 Il est Dieu. Er ist Gott. Les autres, c'est quoi? Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Bien-aimés, nous devons savoir faire la part des choses. Wir sollen das Unterschied machen. Amen. Amen. Nous devons savoir faire la part Wir des sollen choses. wissen, wie man das Il unterscheidet. est Dieu. Er ist Gott. Si tu respires, c'est Dieu. Wenn du atmest, es ist wegen Gott. Peut-être tu allais déjà mourir. Vielleicht wärst du heute tot. Tu étais malade Du warst krank à l'hôpital. im Krankenhaus. On t'a anesthésié. Und hat dich in, On t'a mis dans les comas du warst artificiels. im Koma. Mais qui t'a fait sortir de ce Wer coma? hat dich aus dem Koma rausgebracht? Tu étais victime d'un Du accident. hast einen Unfall gehabt. Un jour, tu as été opéré. Irgendwann wurdest du operiert. Mais qui a agi dans ta vie? Wer hat dich versorgt? Beaucoup de personnes meurent. Viele Menschen sterben. Mais il y a un qui veille sur toi. Aber es ist einer, der für dich sorgt. Et quand toi tu dors, Wenn du schläfst, tu ronfles. du schnarchst, Mais Dieu ne ronfle pas. aber Gott schnarcht nicht. Il ne dort Er pas. schläft nicht. Il est toujours là pour toi. Er ist immer da für dich. Même quand il lui tourne le dos, Auch wenn du ihm den Rücken um den drehst, er ist immer bei dir. il faut savoir l'acclamer. Du sollst wissen, wie man ihn anbetet, wie man ihn liebt. Père, j'élève ton nom. Herr, ich erhebe J'élève ta sainteté. Ich erhebe ein Heiliger. Papa, que je diminue. Dass ich Mais runtergehe, que toi tu aber croisses. dass du Je te donne toute la place. ich gebe dir den ganzen Platz. Utilise ma bouche. Benutze meinen Que Mund, je sois le canal dass ich nur ein pour Kanal, parler à ton peuple. den du benutzt, um dein Que Volk zu cette retten. parole Vater, das soit Wort une sémence soll eine Samen pour ta sein. gloire. Für deine Ehre. Au nom de Jésus Im Namen Christ. Jesus. Amen. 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 Acclamons le roi. Acclamons le Dieu. Amen. Amen. Hier, nous avons vu l'homme. Gestern haben wir den Mensch gesehen. Tu dois connaître ton identité. Du sollst deine wahre Identität kennen.
L'homme, c'est la chair. Der Mensch ist der Fleisch. Que la chair ne domine pas sur toi. Dieses Fleisch soll nicht dich überwinden. La chair a des désirs contraires à celui de l'esprit. Dieses Fleisch hat die Bedürfnisse, die gegen die Bedürfnisse des Geistes sind. Dans ton corps, In deinem Körper. quand Dieu a soufflé le souffle de Als vie, Gott geblasen hat, qui est l'âme, dieser Atem, das die Seele ist, tu es devenu un être du vivant. bist ein lebendiges Wesen geworden. Mais quand tu es un être vivant, Aber wenn du ein lebendiges Wesen bist, il y a l'esprit de l'homme es gibt der Geist der Mensch, qui doit t'animer. die dich animieren soll. Mais beaucoup de personnes, Aber viele Menschen, l'ennemi, der Geist, der Feind, pour le posséder, die zu besetzen, diriger leur vie, ihr Leben zu leiten, ce n'est plus l'esprit de l'homme. es ist nicht der Geist der Mensch mehr. Il y a maintenant un géant. Es gibt jetzt einen starken Mann. Ça peut être l'esprit de ton père, Es kann der Geist deiner l'esprit de ta mère, oder deiner Mutter l'esprit de votre famille, oder der Geist deiner Familie, l'esprit de la der sorcellerie, Geist der Hexerei, l'esprit des criminels, der Geist der Kriminalität, l'esprit des mensonges, der Geist der Lüge, l'esprit d'impudicité, der Geist der Unzucht, l'esprit qui agit à l'intérieur de der toi. Geist, der in deine Innere. La nuit tu dors, Du schläfst in der Nacht, tu es une femme, du hast eine Frau, mais tu sens la nuit, aber du fühlst in il der y a Nacht, un homme es kommt ein qui anderer dort Mann, avec toi. der mit dir Tu schläft. es un homme, Du bist ein tu Mann, sens il y a une femme. du fühlst, als ob qui eine dort andere avec Frau in toi. deiner Nähe schläft. L'esprit bien-aimé Der Geist de lesbianisme, von Lesbianismus, l'esprit de la masturbation. der Geist der Masturbation. Oh bien-aimé dans le Seigneur, Liebe Geschwister, quel est l'esprit qui est à l'intérieur de toi? welcher Geist lebt in dir? Quel est l'esprit qui t'anime? Welcher Geist bewegt sich in dir? Anania et sa fille sont morts. Ananias und Sapphira sind gestorben. Il y avait l'esprit d'amour, Es gab den Geist der Liebe. l'esprit de communion. Es gab den Geist der Gemeinschaft. Il n'y avait pas l'esprit d'égoïsme. Es gab keinen Geist der Ehrgeist. Quand Anania et sa fille sont arrivés, Als Ananias und Sapphira kamen, ils ont regardé. die haben geschaut. Ils voulaient s'associer. Die wollten sich da einigen mit den anderen. Ils sont allés vendre leur terre. Die haben ihre Feld verkauft. Mais ils amènent Aber sie brachten la moitié. das die Hälfte. Ce que les autres ne faisaient pas. Was die anderen nicht taten. Ce que Anania et sa fille avaient amené, Was die gebracht hatten, c'était l'esprit d'égoïsme. das war der Geist der Ehrgeist. Ne? Ehrgeist. Egoismus, ja. L'esprit de mensonge. Der Geist der Lüge. Ils n'ont pas donné la totalité. Sie haben nicht das vollkommen gegeben, alles gegeben. Ils ont vendu les champs Sie haben das Feld verkauft, à 100 marks. 100 Mark. Mais quand ils sont amenés à l'église, Aber als sie der Gemeinde brachten, ils n'ont pas amené 100 sie marks. haben nicht 100 D-Mark gebracht. Ils ont amené seulement 20 Sie marks. haben nur 20 gebracht. Ils ont menti. Die haben belogen. Dieu n'était pas d'accord. Gott war nicht einverstanden. Anania et sa fille sont morts Ananias und Sapphira sind gestorben. parce qu'ils ont apporté un esprit étranger dans l'église primitive. Weil die haben einen fremden Geist der Gemeinde gebracht. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? N'apportez pas le fait étranger dans cette église. Bring keine fremde Feuer in diese Quel Gemeinde. est l'esprit qui t'anime? Welcher Geist bewegt dich? Alléluia. Amen. Quel est l'esprit qui t'anime? Welcher Geist bewegt dich? Je vais parler aux deux couples. Ich werde an Il y en a 2 Ehepaar, 3 Ehepaar, 4 4 Ehepaar, même dans cette église. 5 Ehepaar sein. Je vais donner l'exemple Ich werde ein Beispiel geben de Morina von et de Rena und Robert. Robert. Parce qu'ils sont mariés. Die sind verheiratet. Vous Beide. pouvez venir. Komm ihr vorn kurz. Venez s'il vous plaît. Komm bitte. Écoutez-moi bien. Hör mir zu, richtig. Écoutez bien. Hör zu. Ça c'est Gabriela. Alors, Robert. Robert, das ist Robert. Robert. Morina. Morena. Morina Morena a son papa hat ihr Vater et sa mère. und ihre Mutter. Verstehst du? Verstehst du? Regardez. Schau mal. Derrière Morina, Hinter Morena il y a son père, gibt ihr Vater, il y a sa mère. ihre Mutter. Derrière Hinter Robert Robert, il y a son gibt père, sein Vater, il y a sa mère. gibt seine Mutter. Mais dans la famille de Morina, In der Familie Morena, il y a le combat, es gibt Kämpfe, les coutumes, es gibt Sitten, les
les traditions, die Tradition, les alliances, die Bündnisse, ce que les ancêtres ils ont fait. was die Vorfahren getan haben. Mais regarde maintenant, Aber schau jetzt, Morina, Morina, quand elle arrive, als die kommt, elle a les deux côtés. sie hat zwei Seiten, Vater- und Mutterseite. Le problème du côté de sa mère et le problème du côté de son papa. Problem der Seite Elle des Vaters. porte tout en elle. Die trägt alle in sich. Robert aussi, Robert Gassel, quand il arrive, als er kommt, il y a ses ancêtres, hat sein son Vorvater, père, sein Vater, sa mère. seine Mutter. Qu'est-ce qu'a été le papa de Robert? Wie war der Vater von Robert? Qu'est-ce que la mère de Robert avait fait? Was hat die Mutter von Robert? Dans leurs ancêtres, Was haben die est-ce que c'était des criminels? Waren die Vorfahren C'était des Kriminellen? assassins? Waren die Moi Vorfahren je ne sais pas. Kriminelle? Ich Mais weiß Dieu nicht. le voit. Aber Gott weiß. Mais lui, quand il arrive, Aber wenn er kommt, il amène ces choses-là. bringt diese Sache mit. Maintenant, bien aimé, Jetzt nun, regarde, schaut, pose la question. stell die Frage. Robert, toi tu veux marier Morina. Du möchtest Morina Qu'est-ce que heiraten. tu amènes dans la vie de Morina? Was bringst du in das Leben von Morina? Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr? Toi, Morina, Du Morina, tu t'es marié à Robert. du Qu'est-ce que tu amènes dans la vie de was Robert? bringst du in sein Leben? Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et maintenant, bien aimé dans le Nun Seigneur, jetzt, comme Anania et Saphira sont morts, nun das Anania und Sapphira parce qu'ils ont apporté un esprit étranger. ein fremder Geist. Ma soeur, Mein mon frère, Bruder, tu veux vivre avec un homme, du möchtest mit einem tu Mann veux vivre leben, avec une du femme, möchtest mit einer Frau leben. refuse, Lehn ab, refuse, lehn ab, refuse. lehn ab, Robert, refuse lehn ab, que Morina dass Morina amène un esprit étranger dans ta vie. dass ein fremder Geist in dein Leben bringt. Morina, refuse lehn ab, que dass Robert Robert amène dans ta vie un esprit étranger. Allez vous asseoir. Könnt ihr sitzen. Refuse. Lehn ab, Alléluia. Halleluja. Refuse. Lehn ab, Refuse. lehn ab. Lui, c'est ton mari. Der ist ein Mann. Tu l'as aimé. Du hast ihn Mais geliebt. refuse. Aber du musst Tu l'amènes dans ta vie. dass in dein Un Leben esprit étranger. ein fremder Geist. Les combats de sa vie. Die kämpfen in sein Leben. Le moment où vous vous mariez, Ab dem Moment, wo ça wir doit être heiraten, brisé. die sollen gebrochen Dans le werden. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Ta vie doit continuer. Dein Leben muss Sa vie vorwärts. doit continuer. Dein Leben muss vorwärts. Le passé, Aber die Vergangenheit, coutume, Sitten, tradition, Traditionen, alliance, Bündnisse, ça doit être fermé. alles muss Tu geschlossen coupes werden. tout. Man muss Tu coupes tout. trennen, Tu refuses zerstören, tout esprit ablehnen. étranger. Alle Des fremden Geister ancêtres, von des Vorfahren, coutumes. von Sitten, Ça ne va pas toucher ta vie. alles muss nicht dein Leben anfassen. Pareil pour vous. Auch für euch. Pareil pour vous. Alles für euch. Tu refuses, ma sœur, Du sollst ablehnen, que l'ancêtre de cet homme, dass sein Vorfahren, le passé de cet homme, sein Vergangenheit, ses arrière-arrière-grands-pères, sein Vorfahren, s'ils étaient des criminels, wenn die Kriminellen toi tu ne sais pas, du weißt nicht, l'amour die Liebe broque tout. bricht alles. Tu l'as aimé, Du hast ihn geliebt, mais ce n'est pas pour te détruire. aber es ist nicht damit, er dich Ce n'est pas pour te zerstört. faire tuer. Es ist nicht damit, du L'amour. die Liebe Brise tout. bricht alles. L'amour brise tout. Die Liebe bricht alles. Que par l'amour, Nicht, dass du au nom de Jésus, im Namen Jesus, que les liens, dass alle les Bündnisse, chaînes alles Ketten soient brisés und zerbrochen de werden. nos puissants de Im Namen Jésus. Jesus Christus. De nos puissants de Im Jésus. Namen Jesus Christus. Alléluia. Amen. Dieu, Gott, quand il a tué als Anania et sa fille, Anania Sapphira getötet il hat, voulait tuer wollte l'esprit diese que Geist, Anania et sa fille voulaient amener dans wollte den Geist töten, was Ananias und Sapphira in der Gemeinde bringen wollte. un esprit contraire. Ein anderer Geist. Amen. Acclamons le roi des rois. Wir geben Gott Applaus. Aujourd'hui, nous allons voir. Heute werden wir sprechen. Nous avons vu hier. Wir haben gestern, Tu dois demander à avoir l'esprit de Dieu. du sollst beten, dass du den Geist Gottes in dir Parce erlebst. qu'un enfant de Dieu, Weil ein Kind c'est Gottes celui qui est dirigé par l'esprit de Dieu. ist der von Geist Gottes geleitet ist. Tu dois être conduit et dirigé par l'esprit de Du Dieu. sollst geleitet und geführt von der Heiligen Et Geist quand tu Gottes. es conduit et dirigé par l'esprit Und wenn de du Dieu, geleitet und geführt von der Geist c'est Gottes, là que tu deviens un enfant de Dieu. so bist du ein Kind, ein Sohn Gottes. Dieu n'a pas besoin des êtres humains, Gott braucht keine lebendige Wesen. n'a pas besoin des êtres vivants. Gott braucht ein menschliches Wesen.
Dieu vient au secours de ses enfants. Gott kommt zur Hilfe an seine Kinder. Ceux qu'il reconnaît comme étant ses Die, fils. die erkennt als seine Söhne. Là, il arrive. Da kommt Et pour être fils de Dieu, Sohn Gottes zu il sein, faut être habité par du l'Esprit. sollst bewohnt werden von dem Geist Gottes. Quel est l'Esprit qui t'habite? Welcher Geist wohnt in dir? Tu vas faire une prière d'1 minute. Du sollst ein Gebet für 1 Minute machen. Concentre-toi. Bleib konzentriert. Dis ceci. Sag so. Seigneur Jésus. Herr Jesus. Seigneur Jésus. Herr Jesus. Maintenant. Nun an. Maintenant. Nun an. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Tout esprit Alle Geister, contraire die gegen dich, à l'Esprit de Dieu die gegen den Geist Gottes dans mon corps, in meinem Körper, dans mon corps, in meinem Körper, je le refuse. alle Je le anderen refuse. Geister, ich lehne die ab. Je le refuse. Ich lehne die ab. Je t'ordonne Ich befehle dir, maintenant, jetzt, maintenant, jetzt, au nom de im Jésus, Namen Jesus, au nom de im Namen Jésus, Jesus, quitte mon corps, verlass meinen Körper, quitte mon corps, verlass meinen Körper, quitte mon corps, verlass meinen au Körper, nom de Jésus, im Namen Jesus, maintenant, nun jetzt, je te refuse, ich lehne dich je ab, te refuse, ich lehne dich je ab, te chasse, ich schmeiß dich raus, je te chasse, ich schmeiß dich au raus, nom de im Jésus, Namen Jesus, Jésus, Jesus, Jésus, Jesus, que ton esprit, lass dein Geist, que ton esprit lass dein Geist habite en moi, in mir wohnen, habite en moi, in mir wohnen, au nom de Jésus. im Namen Jesus, Amen. Amen, Amen. Amen. Jean chapitre 1er. Johannes Kapitel 1, Jean chapitre 1er. Johannes Kapitel 1, La Bible nous dit ceci. die Bibel sagt, Jean chapitre 1er, Johannes 1, le verset 14. Vers 14. Il est écrit ceci. Jean chapitre 1er, verset 14 nous dit ceci. Johannes 1, Vers 14 sagt, Et la parole a été faite chair. und das Wort wurde Fleisch, Et elle a habité parmi nous, wohnte unter uns, plein de grâce et de vérité. und wir sahen seine Et Herrlichkeit, nous avons contemplé sa gloire, und eine Herrlichkeit, une gloire comme la gloire du Fils unique du Père. und das Wort wurde Fleisch und wohnte unter uns, und wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit als des Eingeborenen vom Vater, volle Gnade und Wahrheit. Le verset 12 Der Vers 12 à 13. bis 13. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lequel sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Allen aber, die ihn aufnahmen, denen gab er das Anrecht, Kinder Gottes zu werden. Denen, die an seinen Namen glauben, die nicht aus dem Blut, noch aus dem Willen des Fleisches, noch aus dem Willen des Mannes, sondern aus Gott geboren sind. Amen. Amen. À tout celui qui a reçu Jésus, Alle, die ihn annahmen, Jesus annahmen. Dieu leur a donné le pouvoir Gott gab ihnen die Kraft, de devenir Kind Gottes zu werden. enfants de Dieu. Kinder Gottes zu werden. Le pouvoir, Die Kraft, le pouvoir, die Kraft, la capacité. die Macht, diese Fähigkeiten. Je vais prendre un exemple. Ich nehme ein Beispiel. This is ein Kartoffeln. Kartoffeln, Kartoffeln. Dies Pomme de terre. ein Kartoffel. Pomme de terre. Kartoffel. Kartoffeln. Ja, C'est un exemple. ist ein Beispiel. Ça, c'est un Kartoffel. Es ist ein Kartoffel. Si tu vas dans le champ, tu prends les Kartoffeln, Wenn du in ein Feld gehst und nimmst ein Kartoffel tu les manges, und isst, tu vas mourir. du willst sterben. Est-ce que vous comprenez? Versteht Tu ihr? vas mourir. Du kannst sterben. Mais pour manger un Kartoffel, Um Kartoffel zu essen, tu dois le mettre dans l'eau, du sollst in tu Wasser, le fais bouillir. du musst kochen, Maintenant, il est cuit, und wenn es là, reif, tu peux manger. wenn er gekocht ist, kannst du essen. C'est toujours le même Kartoffel. Es ist immer derselbe Kartoffel. Et là, c'est toujours Kartoffel. Es ist immer Kartoffel. Mais quand il est cuit, Wenn er gekocht il ist, est passé par le feu er ist durch das Feuer gegangen, pour devenir comestible. um essbar zu werden. Si tu le manges comme ça, Wenn du so roh isst, kann es dir schaden. maintenant, Nun, le feu, dieses Feuer c'est une puissance. ist eine Kraft, Le feu, c'est une capacité ist eine Fähigkeit, qui transforme das verändert un Kartoffel ein que tu Rohkartoffel, ne peux pas manger was du nicht essen kannst, à un in Kartoffel ein Kartoffel, que tu peux manger. was du essen kannst. Alléluia.
Il y a un pouvoir Es gibt eine Kraft, capable die fähig ist, de transformer etwas zu verändern, ta vie. dein Leben zu verändern. Tu peux être têtu. Du kannst stur sein. Et je vais te dire cet après-midi. Ich werde dich heute sagen. Cet esprit de tutesse, Dieser Sturgeist, il y a un pouvoir es gibt eine Kraft, qui est capable der fähig ist, de transformer zu verändern. l'esprit de tutesse Dieser Sturgeist en esprit de douceur. in den Geist der Sanftmütigkeit. Il y a un pouvoir Es gibt eine Kraft, qui est capable eine Macht, der de fähig ist, transformer zu verändern. la maladie en guérison. Die Krankheit in Heilung. Amen. Alléluia. Amen. Il y a un pouvoir Es gibt eine Macht, qui est capable der fähig ist, de transformer zu verändern, la colère diese Wut en douceur. in Sanftmut. Il y a un pouvoir Es gibt eine Macht, qui est capable der fähig ist, de transformer zu verändern. un alcoolique Jemand, der Alkohol, à détester l'alcool. die Alkohol zu Et hassen. je déclare ce soir, Ich si tu deklariere, es là parmi nous, wenn du hier tu es un grand consommateur d'alcool, bist, so ein Saufer. je chasse cet esprit d'alcool. Ich schmeiß diese Que la Geist puissance de Dieu, im Namen Jesu, qui est dass die Kraft capable de Gottes, transformer la situation, der fähig ist, que das zu cet esprit verändern. d'alcool te Dass der libère. Geist der Alkoholiker Cet esprit de verlässt fumer la im Namen cigarette. Jesu. Dieser Geist, der nicht Verlässt. Zigarette zu rauchen und nicht verlässt im Au Namen nom de Jesus. Jésus. Im Namen Jesus. Le diable envoie aussi l'esprit Der Geist, der Teufel schickt auch pour Geister, bloquer les gens. Menschen zu blockieren. Esprit d'incrédulité. Geist der Unglauben. Esprit d'incrédulité. Geist der Beaucoup Unglauben. de personnes, ils viennent à l'église, Viele kommen in der Gemeinde, mais ils sont incrédules. aber die haben keine Ils sont Glauben. incrédules. Die sind, On prêche la parole. wenn man predigt, Ils ne veulent pas se aber transformer. sie wollen sich nicht Ils ne verändern veulent pas lassen. changer. Sie wollen nicht verändern. Quand on parle, Man redet, non, la Bible nous dit, die Bibel sagt, si tu attends la voix, wenn du die Stimme hörst, n'endurcis pas ton cœur. verstopp dein Herz. Libère ton cœur. Lass dein Herz frei. Libère ton Lass dein cœur. Herz frei. Mais bien Aber aimé, liebe ce Geschwister, soir, heute, que le pouvoir, dass diese la Macht, puissance diese Kraft, qui est capable die fähig de ist, transformer zu verändern, le cœur de pierre, die Herzen aus un Stein, cœur de chair, Herzen aus entre Fleisch, dans ta vie. Komm in dein Tu Leben. dois changer. Du musst dich Ta situation verändern. doit changer. Die Situation Le soll sich comportement verändern. doit changer. Deine Benehmen soll Dans sich le puissant de verändern. Jésus. Im Namen Jesus. Dans le puissant de Im Jésus. Namen Jesus. Alléluia. Amen. Tu dois changer. Du sollst verändern. À tous ceux qui l'ont reçu, Alle, die ihn aufnahmen, les a donné le pouvoir gab ihnen de die devenir Kraft, enfants de Dieu. Kinder Gottes zu werden. Toi, tu es un homme. Du bist ein Mann, Devenir fils de Dieu. Sohn zu werden. Mais c'est une transformation. Es ist ein Veränderungsprozess. Alléluia. Amen. C'est une Es ist transformation. eine Veränderung. À supposer aujourd'hui Nehmen wir an heute, que ton père dass dein Vater, devenait président des dass États-Unis. dein Vater Präsident der Mais USA tout ist. doit changer. Aber alles wird sich verändern. La maison doit changer. Das Haus soll sich verändern. Le protocole doit changer. Protokoll soll sich verändern. Tout doit changer dans ta vie. Alles soll sich in dein Leben verändern. Tu ne vas plus faire ce que tu Du faisais. willst nicht machen, was du in der Vergangenheit Ça, c'est gemacht hast. l'autorité. Es ist diese Macht, Ça, c'est le pouvoir. diese Vollmacht, Ici sur la diese terre. Kraft auf dieser Erde. Maintenant, bien-aimé, Aber nun, Jésus-Christ est plus grand que le président des Jesus États-Unis. Christus ist mächtiger als der Präsident der USA. Alléluia. Amen. Devenir enfant de Dieu, Ein Kind Gottes zu c'est un werden, pouvoir. es ist eine Macht, C'est une autorité es ist ein qui Vollmacht, change eine les Kraft, choses. was die Sache verändert. Alléluia. Amen. Où les sorciers ne peuvent plus te toucher. Wo Hexen dich nicht mehr La maladie n'a plus de wo pouvoir. die Krankheit keine Kraft Même mehr la hat. mort Auch den Tod n'a pas le hat pouvoir. keine Kraft mehr in deinem Jésus Leben. a Hat keine demandé, Macht mehr in deinem toi Leben. la mort, Jesus hat où gesagt, est ton pouvoir? du Macht, wo ist Où deine est ton Kraft? pouvoir? Du, La mort a été vaincue. den Tod wurde besiegt. Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, pour les êtres humains, für die lebendige Wesen, la mort a un pouvoir. den Tod hat Macht. über Mais die. pour les fils de Dieu, Aber für die Söhne Gottes, la mort, den Tod c'est dormir. ist eingeschlafen. Amen. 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 Bien-aimé, Liebe Geschwister, quand tu vas dormir, wenn du schlafen gehst, est-ce que tu as peur? hast du Angst? Tu sais que je dors, je vais me réveiller. Du weißt, wenn ich schlafe, werde ich morgen aufstehen. C'est pareil. Es ist das, Après cette porte, les toilettes sont là. die Toiletten sind da.
Si tu veux aller aux toilettes, tu passes par la porte, tu Wenn vas aux du auf toilettes. Toilette gehen, du sollst durch diese Tür gehen. Après les toilettes, tu sais que tu vas revenir ici. Nach der Toilette weißt du, du wirst zurückkommen. Pour un enfant de Dieu, Für ein Kind Gottes, la mort, den Tod, c'est quitter une chambre, es aller dans l'autre. ein Zimmer verlassen, in ein nächstes Zimmer gehen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Jésus-Christ, Jesus Christus à la croix, am il Kreuz, sait qu'il va mourir. wusste, dass sterben soll. La chair est restée à la croix. Sein Fleisch ist am Kreuz Il geblieben. prend quelque chose de précieux, Aber nahm etwas Wichtiges, son Wertvolles. esprit. Sein Geist. Il dit, papa, Sagt, Vater, prends mon esprit, nimm meinen Geist. moi je vais mourir. Ich werde sterben. Et la chair est morte. Und sein Fleisch ist gestorben. Premier jour, Erster Tag. deuxième jour, Zweiten Tag. troisième jour. Dritten Tag. Le Père, Der Vater, il dit non, sagt, nein, je ne peux pas abandonner ich kann meinen Sohn mon nicht fils preisgeben. là-bas. Je ne peux pas Ich kann l'abandonner. nicht einen Stich lassen. L'esprit est venu, Der Geist kam, est entré dans le ist corps. in den Körper Jésus est reingekommen. ressuscité. Und Jesus ist auferstanden. Le Fils de Dieu, Die Söhne si tu es Gottes. fils, Wenn du ein Sohn si bist, tu es fils, wenn du ein Sohn ma bist, sœur, meine Schwester, mon frère, mein Bruder, ton corps dein Körper ne restera pas wird nicht auf dans le Boden, séjour des morts. noch in der Todesfahrt Il y aura un jour. bleiben. Es wird ein La Tag, trompette sonnera. die Trompete wird so. Et ce jour-là, Und diesen Tag, tu te mettras debout. du wirst aufstehen. Was ist los? Was ist los? Was ist los? Was ist los? Ich komme, mein Vater. Ich komme, Oh, mein mein Vater. Vater. Mein Vater. Wer bist du? Wer bist Wer du? bist du? Wer bist du? Ich komme. Ich komme. Ich komme. Ich komme. Je verrai. Je verrai, Tobia. Je te verrai. Ich werde Tobias Je sehen. te verrai. Ich werde Gabriel Je sehen. verrai tout Ich le werde alles monde. sehen. Et ensemble. Und zusammen, Même si auch wenn il y a 100 ans qui se sont écoulés, sie 100 Jahre sind vergangen, verrai, Bibi. ich werde dich sehen. je te verrai. Ich werde euch On se sehen. reverra encore. Wir werden uns Parce qu'il y aura sehen. un moment. Es wird eine On va Zeit dormir. geben, wo wir eigentlich Quand l'Esprit va venir. Und wenn der Geist kommen wird, der wird in uns einkommen und wir werden zu unserem Vater Il gehen. viendra nous chercher. Er wird uns Vous holen. savez pourquoi? Weißt du, wie ihr Quand tu es warum? fils de Dieu, Wenn du ein Sohn Gottes, tu es de la race de Dieu. du gehörst zu den Stamm Gottes. Nous sommes la race de Wir sind Dieu. den Stamm Gottes. Alléluia. Amen. Nous sommes la race Wir de sind Dieu. die Rasse Gottes. C'est très profond. Es ist sehr tief. C'est très profond. Sehr tief. Very deep. Sehr tief. Nous sommes la race de Wir Dieu. sind Rasse, sagt man. Ne? Die Rasse Gottes. Gott Menschen. Ja. Vous comprenez? Versteht ihr? Nous sommes la Wir race de sind Dieu. Gott Menschen. Mets dans ta tête. Du sollst in deinen Kopf Quand tu gehen, te promènes. wenn du spazieren gehst. Oh ma sœur. Oh Schwester, Je suis la race de ich Dieu. bin ein Menschen Gottes. Je marche à Mannheim, Ich laufe in Mannheim, mais je suis la race. aber ich bin ein Menschen Gottes. Quand l'esprit entre en toi, Wenn der Geist in dir kommt, tu es la race de du Dieu. bist ein Menschen Gottes. La mort ne peut rien. Der Tod kann nichts mehr. C'est pourquoi Paul, quand il a compris, Deswegen, als Paul das verstanden hat, il a dit, sagt, la mort m'est un gain. der Tod ist ein Gewinn für mich. La mort est un gain. Der Tod ist ein Gewinn für mich. Celui qui a peur de la mort, Wer den Tod fürchtet, parce qu'il ne sait pas là où il va. denn er weiß nicht, wohin er geht. C'est pourquoi tu auras peur. Deswegen wirst du Angst haben. Mais si tu sais, Wenn du weißt, ich bleibe in Frankreich. ich bleibe in Frankreich. Warum? Warum? Quand quelqu'un me dit, va en France, Wenn jemand sagt, geh nach commence à Frankreich, pleurer, non, je veux ich sage, pas. nee, ich will nicht nach Frankreich Non, gehen. non, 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 c'est chez moi. Es ist bei mir zu Hause. Je prends ma Zouk, je vais en Ich nehme France. meinen Zug, ich kehre zurück nach Tranquille. Frankreich. Alléluia. Amen. Ici, Hier, nous sommes en voyage. wir sind auf einer Reise. Notre terre, Unsere Erde, notre royaume. unser Reich ist in ihm. Jésus a dit, Jesus hat je m'en gesagt, vais. ich gehe, Vous préparez une place. euch eine Stätte Es vorzubereiten. gibt einen Platz für Es sich. gibt eine Stätte für dich oben. Es gibt einen Platz. Es gibt eine Stätte Eine für sehr dich. grosse place. Eine große Il y a une Stätte. place Eine pour Stätte toi. für Il dich. n'y aura pas la faim. Es wird keine Il n'y aura Hunger plus de geben. maladie. Es gebe Il n'y keine aura pas la Krankheit possession. mehr. Es gibt keine Il n'y aura pas de Besessenheit. guerre. Es gibt keinen Il n'y aura Krieg. pas de soucis. Es gibt keine Il n'y aura Sorgen. pas de stress. Es gibt keinen Tu Stress. vivras dans la joie. Du wirst in Freude Tu verras leben. Dieu Du wirst Gott sehen. sur la table. Auf den Tisch. Tout le monde Alle gemeinsam. sur la table. Auf den Tisch. Aligné Wir werden à zusammen côté de Dieu. in der Nähe On va Gottes. manger avec Wir lui. werden mit Gott On essen. dormira avec Wir werden lui. mit Gott On se schlafen. réveillera avec Wir werden lui. aufstehen mit Il n'y aura Gott. pas de nuit. Es wird kein Il Nacht. n'y aura pas de jour. Es wird kein Tag. Il n'y aura que la gloire de Es Dieu wird die Herrlichkeit pour nous Gottes geben, éclairer. um uns zu La erleuchten. Bible nous dit, Die Bibel il sagt, sera là er wird das tous les sein. jours Jeden Tag. en train de te tuer les larmes. Und er wird deine Tränen À ce Birgit, Meine Schwester tu Birgit, as beaucoup pleuré. du hast viel geweint. Ce n'est pas ta main qui est sur les larmes. Es sind nicht deine Hände, die deine C'est Dieu qui- Tränen aber Meine Gott Tochter einfach. Birgit,
Gott. Alléluia. Amen. Parce que tu es de la race de Dieu. Denn du bist ein Menschen Gottes. Tu es ici sur la terre. Du bist hier auf der Erde. Quelques jours. Einige Tage. Ein paar Tage. Mais bien aimé dans le Seigneur, Aber liebe Geschwister, ta place, dein Platz c'est pas ici. ist nicht hier. C'est au ciel. Es ist im Himmel. Parce que tu es de la race. Weil du bist ein Menschen Gottes. Acclamons le roi des rois. Wir geben ihn an. Acte des apôtres, Apostelgeschichte, chapitre 26. Kapitel 26. Acte des apôtres, chapitre 26. Apostelgeschichte 26. La Bible dit, du verset 17, Vers 17, non, verset 16, Vers 16 bitte, 16 à 18. bis 18. Acte des apôtres, Apostelgeschichte, chapitre 26, 26, 16 Vers à 16 18. bis 18. Aber steh auf und stelle dich auf deine Füße. Denn dazu bin ich dir erschienen, um dich zum Diener und Zeugen zu bestimmen für das, was du gesehen hast und für das, worin ich mich dir noch offenbaren werde. Und ich will dich erheben von dem Volk und den Heiden, unter die ich dich jetzt sende, um ihnen die Augen zu öffnen, damit sie sich bekehren von der Finsternis zum Licht und von der Herrschaft des Satan zu Gott, damit sie Vergebung der Sünde empfangen und ein Erbteil unter denen, die durch den Glauben an mich geheiligt sind. Amen. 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 Dieu dit, lève-toi. Gott sagt, steh auf, Lève-toi. steh auf. Je t'ai choisi. Ich habe dich auserwählt. Oh, meine Sister. Liebe Geschwister, Stand up. steh auf, Lève-toi. steh auf. Je t'ai choisi. Ich habe dich Je auserwählt. t'ai apparu Ich bin dich erschienen, pour te faire sortir um dich des rauszubringen ténèbres von der Finsternis à la lumière, im Licht, du royaume de Satan. von der Reich des Teufels, der Reich Gottes. Ma sœur, Liebe Schwester, mon frère, lieber Bruder, les problèmes de ta vie, die Probleme deiner la Welt, possession, des Besessenheit, la domination, die Herrschaft, der les esprits qui viennent habiter ton Böse corps, Geist, die in deine Körper qui kommen, te dérangent die dich stören, depuis les ancêtres. von den Vorfahren Toi, bis heute. toi, Du, Jésus t'a choisi. Jesus hat dich auserwählt. Dieu t'a choisi Jesus hat dich pour auserwählt, te faire sortir des um dich coutumes, aus den Sitten deiner Familie, des liens de famille, um die Bindungen, des alliances. aus den Bindungen. Vous ne savez pas les alliances que vos pères ont fait. Ihr wisst nicht die Bindungen, die eure Tu ne sais Vorfahren pas ce que haben. tes ancêtres ont fait. Ihr wisst nicht, was unsere Vorfahren Quels sont les mal qu'ils ont fait. was für Bosheit die Qu'est-ce que getan ta haben. mère t'a raconté? Qu'est-ce que ton deine père Mutter t'a erzählt raconté? oder dein Vater erzählt Qu'est-ce que hat? tu as entendu et Was sur hast des du histoires gehört? Geschichte aus par deiner rapport Familie. à votre famille? Geschichte aus deiner Familie. Mais Jésus, Aber Jesus, quand il t'a vu, als dich gesehen quand il t'a hat, choisi, als dich auserwählt Dieu hat, veut te faire sortir de Gott ça. möchte dich da Il rausholen. veut te glorifier. Möchte dich Il verherrlichen. veut te blanchir. Möchte dich sauber machen. Il veut te nettoyer. Möchte dich reinigen. Le passé de tes ancêtres, Die Vergangenheit deiner c'est Vorfahren les ténèbres. ist Dunkelheit. Mais Dieu veut t'amener à la lumière. Aber Gott möchte dich in Licht bringen. Dieu veut te faire sortir Gott möchte dich da du rausholen. domaine de Satan, Von der Reich der Teufel t'amener vers le royaume de in Dieu. der Reich Gottes bringen. Mais pour quitter les ténèbres, Aber aus den Finsternis rauszugehen, aller vers la lumière, in Licht zu gehen, il faut un pouvoir, es soll eine Macht geben, une puissance. eine Kraft geben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Vous savez, les enfants d'Israël, Ihr wisst, die Kinder Israel, ils sont restés en Égypte die sind in Ägypten geblieben. 400 ans. 400 Jahre. 400 ans. 400 Jahre. Et le combat que Moïse avait lutté Und dieser Kampf, die Moses avait gekämpft duré hat, 30 ans hat 30 Jahre gedauert avec Pharaon. mit Pharao. Et à la fin, Aber am Ende, ils sont sortis. die sind rausgegangen. Moïse a fait beaucoup de miracles en Égypte. Mose hat viele Wunder in Ägypten getan. Moïse a accompli beaucoup de miracles en Égypte. Mose hat viele Wunder dort getan in Ägypten. Mais Aber de tous les miracles que Moïse a fait, von allen Wunder, das Moses getan hat, Pharaon n'a pas libéré. Pharao hat nicht frei gemacht. Ma sœur,
Liebe Geschwister, l'esprit qui te combat, der Geist, der dich c'est un bekämpft, esprit têtu. es ist ein Sturgeist. On a déjà prié pour toi. Man hat so viel für dich Qu'est-ce gebetet. que tu n'as pas encore fait? Was hast du noch nicht getan? Mais l'ennemi ne veut pas te Aber lâcher. der Feind will dich nicht Il ne veut pas loslassen. lâcher ta vie. Der will dein Leben nicht Il ne veut pas loslassen. lâcher ton corps. Der will deinen Körper nicht Tu loslassen. combats chaque jour. Du kämpfst jeden Tag. Tu combats Du chaque jour. kämpfst jeden Tag. Bien-aimé, Dieu Liebe lui-même était Geschwister, fatigué. Gott selbst war müde, Dieu lui-même était was fatigué. wurde nicht mehr. Et je vais vous poser la Und er question. hat ich habe gefragt, ich stelle Qu'est-ce que die Dieu Frage, a fait à la fin? was hat Gott am Ende getan? Qu'est-ce que Dieu a fait à la fin? Was hat Gott am Ende Dieu getan? était fatigué. Gott war müde aus Pharaon. Dieu était fatigué. Gott war müde aus Pharaon. À la fin des comptes, Am Ende, Dieu a dit, ok, Gott hat gesagt, jetzt, je vais jouer ma dernière carte. ich werde diese letzte Karte spielen. Je lui ai frappé avec des mouches. Ich habe Mücken geschickt. Il ne veut pas écouter. Er will nicht hören. J'ai changé l'eau en sang. Ich habe Wasser im Blut gefüllt. Il ne veut pas Er écouter. wollte nicht hören. Vous savez, Wisst ihr, le 3 ou 4 premiers miracles die 3 ersten Wunder que Moïse a frappé à zeigen, l'Égypte. was Mose in Ägypten getan hat. Alléluia. Halleluja. Le premier, Der erste, il a jeté la verge par terre. hat den Stab auf den Boden geworfen. La verge s'est transformée en serpent. Dieser Stab ist eine Schlange geworden. Les magiciens de Moïse, Die Magier in ils ont Ägypten fait aussi. haben dasselbe getan. Alléluia. Halleluja. Ils ont fait aussi pareil. Die haben dasselbe getan. Mais Aber le serpent de Moïse die Schlange Mose a avalé les hat serpents. die Schlange der Magier geschluckt. Si vous regardez tous les prodiges que Dieu a fait en Égypte, Wenn ihr seht, alle Wunder, was Gott in Ägypten getan hat, si vous les étudiez très bien, wenn ihr das richtig studiert, c'était les divinités des Égyptiens. es waren die Könige in Ägypten. Dieu était en train de détruire un par un. Gott zerstörte einen nach dem anderen. Ils adoraient le Dieu serpent. Die haben den Gott Schlangen Et angebetet. Dieu a commencé par avaler les serpents. Gott hat angefangen, erstmal die Schlange zu schlucken. C'est-à-dire, Das bedeutet, qu'est-ce que Dieu a fait? was hat Gott gemacht? La force, Die Kraft, la puissance die Macht de la sorcellerie, der Hexerei, de la mythologie égyptienne, die ägyptische Mythologie, leur force diabolique. ihre satanische Kräfte. Dieu a avalé tout. Gott hat alles geschluckt. Alléluia. Halleluja. Dieu a tout avalé. Gott hat alles geschluckt. Oh my God. Je manque quelque chose pour faire un exemple ici. Ich suche etwas Le ein mot Beispiel. phagocyté. Die Frage Phagosität. Mot phagocyté. Ich zeige euch was. Excusez-moi. Entschuldigung, bitte. Un truc. Donnez-moi un petit bout de papier. Gib mir ein Stück. Ja, Non, non, ça c'est bon. es reicht schon. Amen. Amen. Regardez bien. Schau mal hier. Tout ça, c'était la force de la sorcellerie de l'Égypte Hier war die Macht der Okkultismus Hexe in Ägypten, qui était en Égypte. was in Ägypten war. Mais Dieu, Aber Gott, pour libérer son peuple, sein Volk frei zu machen, le Dieu des der Égyptiens, Gott der Ägypten, Dieu a avalé. Gott hat geschluckt. Ils étaient là. Die waren da. En français, on dit Die phagocyté. Französer haben Phagosität zusammen. Verstehst du? Verstehst du? On ne les voit plus. Man sieht die nicht mehr. On voit maintenant c'est la puissance de Dieu. Man sieht ja nur die Kraft, die Macht Gottes. Quand Dieu a dit à Moïse, Als Gott zu Mose sagt, je suis descendu ich bin pour herabgestiegen, libérer mon peuple. mein Volk Dieu freizusetzen. est descendu. Gott ist runtergekommen. Avant tout, Bevor alles, il a phagocyté tout esprit. hat alle Geister zusammengebunden. Il a pris ça. Hat genommen. Ils étaient impuissants. Die waren nicht Ils ne kraftlos. pouvaient plus bouger. Die können sich nicht mehr bewegen. Il les a tout pris. Hat alles genommen. Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu comprends? Verstehst du? Maintenant, Dieu commence à agir. Gott fängt jetzt was zu tun. Et quand le Saint-Esprit vient sur quelqu'un, Wenn der Geist Gottes in jemand kommt, quand le Saint-Esprit vient sur toi, wenn der Geist Gottes in dir kommt, 3 dimensions. 3 Ebenen. Il est sur toi, Er ist über dich, il est autour de toi, er ist dich, il est en toi. er ist in dir. Verstehst du? Verstehst 3 du? dimensions. 3 Ebenen. Et l'Esprit de Dieu, quand il arrive, Aber wenn der Geist Gottes kommt, sur ton esprit, in dein Geist, sur toi, in dir, il descend comme ça. er kommt so. De telle sorte que So dass tout esprit à l'intérieur de toi, alle Geister in dir il est inactif. sind nicht mehr Écrasé. kraftlos, sie sind zerschmalt. Il absorbe tout. Der saugt alles.
Vous connaissez la poule. Je kent een Hühner. Quand la poule picote un grain de maïs, Wenn een Hühner een maïskorn schluckt, 10 minutes après, 10 Minuten nachher, ouvre le ventre de la poule. wenn du seinen Bauch öffnest, Tu vas trouver le grain de maïs à l'intérieur. du wirst diese Maiskorn in deinem Bauch sehen. Mais quand la poule Aber wenn die Hühner mange un petit morceau de viande, isst ein Stück Fleisch, ein Stück Fleisch, ouvre le ventre wenn de du la seinen poule, Bauch öffnest, 10 minutes après, 10 Minuten danach, tu ne vas plus trouver la viande à du l'intérieur. findest das Fleisch nicht mehr in deinem Bauch der Hühner. Parce que Warum? dans les gésiers de la poule, In der Bauch il y a un pouvoir. in der Bauch der Hühner gibt es eine Dès que Kraft. c'est la viande, Wenn es um Fleisch geht, écrasé directement. es ist zermahlen, man sieht nicht mehr. Et la puissance du Saint-Esprit Aber die Kraft des Heiligen Geistes agit comme manifestiert sich le gésier de la poule sur la viande. wie der Gebär eine Hühner in dem Fleisch. Quand l'Esprit de Dieu vient sur toi, Wenn der Geist Gottes in dir kommt, il couvre comme ça. bedeckt dich. Tout esprit qui l'écrase, Alle Geister, die zermahlen, écrase, il anéantit, il n'y a plus rien. und die kommen nicht mehr. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? C'est pourquoi je vous dis, Deswegen sagt, il faut demander le Saint-Esprit de Dieu. ihr sollt nach dem Geist Gottes verlangen. Que l'Esprit de Dieu descend sur toi. Dass der Geist über dir Gabriela, kommt. Gabriel, Robert, Morina, Morena, et Tobia, Tobia, tout le monde alle. demande la puissance du Bete, dass der Saint-Esprit. Geist Gottes aus seiner Ma sœur, Kraft schenkt, deine Macht, deine Demande la Schwester. puissance du Bete, Saint-Esprit. dass die Maman, mon Kraft frère, Gottes demande la puissance kommt du in Saint-Esprit. dir. Quand il descend sur toi, Wenn in dir il kommt, couvre, il phagocytose tout en toi. Il n'y a plus rien qui est en toi, c'est seulement l'Esprit de Dieu nur qui est en der toi. Geist Gottes bewegt sich. La sorcellerie n'a plus de pouvoir. Die Macht der Hexerei ist Le zerstört. mari de Dieu n'a plus de pouvoir. Die geistliche Ehemänner haben keine Il n'y a Kraft que mehr. l'Esprit de Dieu qui est Nur là. der Heilige Geist hat Kraft. Et il prend la gestion de ta vie. Und nimmt die Führung deines Lebens. Tout est écrasé. Alles ist zermahlen. Alléluia. Amen. C'est comme des virus qui entourent les globules rouges et qui écrasent les globules Es rouges, sind wie globules Viren, blancs. die Blut, Rotblutgefäße umringen, um zu zerstören. Dieu agit comme ça. Gott tut so. Et Dieu maintenant en Égypte, Gott jetzt in Ägypten, il a détruit la force. hat die Kraft zerstört. Quand il a frappé le bâton, Als den Stab schlug, la poussière est transformée en mouche. die Staub wurde als Mücke geworden. Ist ein Mücke Les geworden. magiciens Die Magier de Pharaon, von Pharao, ils sont allés die sind gegangen, demander à leur Dieu haben ihre Götter gefragt, dans la sorcellerie, in der dans Hexerei, la magie, in der Magie, dans im l'occultisme, Okkultismus, la magie égyptienne. in ägyptische Magie. Leurs dieux, Ihre Götter, ils les ont répondu. die haben Ce que vous voyez Antwort. là en Égypte, Das, was ihr in Ägypten seht, c'est les doigts de Dieu. ist die Finger Gottes. C'est les doigts de Es l'Éternel. sind die Finger Gottes. Ce n'était même pas la main. Diese Mücke waren C'était die Finger pas la Gottes. tête. Es war nicht das C'était pas le Hand, die pied Hand de Dieu. Gottes. Es war nicht C'était sein pas le Fuß. corps de Dieu. Es war nicht der Körper C'était Gottes. seulement les Es waren doigts nur de die Finger Gottes. Der war C'était les doigts de Dieu. den Finger Gottes. La sorcellerie Die Hexerei des Égyptiens von Ägypten a dit, hat c'est gesagt, les doigts de es l'Éternel. ist den Finger Gottes. Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, la sorcellerie de ta famille, die Hexerei deiner la Familie, sorcellerie qui te combat, alles was dich les bekämpft, esprits qui te die combattent, Geister, die dich l'occultisme, bekämpfen, Okkultismus, la magie, Magier, les esprits qui combattent ta vie, die Geister, dein Leben dans la bekämpfen, maladie, in Krankheit, ils veulent te tuer. die möchten dich töten. Il y a un pouvoir, Es gibt eine Kraft, eine Macht, toi de Dieu, der Finger Gottes, il va venir, die wird kommen il va tout transformer. und wird alles verändern. Amen, Amen. Il va tout transformer. Er wird alles verändern. Et qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Il y a quelque chose qui s'est passé. Etwas ist passiert. Pour faire sortir les enfants d'Israël en Égypte, Um die Kinder Gottes aus Ägypten zum Haus zu holen, il a fallu quelque chose. es musste was passieren. Qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? C'était la Pâque. Passafest. C'était la Pâque. Passafest. Dieu a dit à Moïse, Gott sagte zu Mose dans Exode, in 2. Mose, chapitre 1er, chapitre 12, Kapitel 12, chapitre 12, Kapitel 12, 1 à 51, 1 bis 51. c'était la Pâque. Es war Passa. Pharaon ne voulait pas. Pharao wollte nicht freilassen. Mais quand Dieu a dit à Moïse, Als Gott zu Mose sagt, mangez la Pâque, isst das Passa, mangez la Pâque, isst das Passa. il y a un pouvoir Es gibt eine Macht, eine Kraft dans la Pâque. im Passafest.
Fest. Quand ils ont mangé la Als Pâque, sie Passa gegessen le lendemain, haben, am nächsten Tag, il s'est passé quelque chose. etwas ist geschehen. Moïse est parti. Mose ist gegangen. Pharaon l'a appelé. Pharao hat ihn gerufen. Moïse, viens. Moses kam. Moïse, Mose kommt. Moïse, viens. Moses kommt. Mais qu'est-ce qu'il y a? Was ist los? Mais je t'ai tout dit. Ich habe dir alles Tu ne veux gesagt. pas libérer les Ich will enfants dich de Dieu. freilassen. Tu ne veux pas libérer les Ich fils will de das Dieu. Volk unter dich Pharaon freilassen. a dit, Pharaon hat non, Nein. non, Nein. maintenant, Jetzt. aujourd'hui, Heute. partez. Geh. Sortez. Ich lass euch mal. Geh. Ma sœur, Mein lieber mon Schwester, frère, mein lieber Bruder. quand ils ont mangé la Pâque, Als sie das Passa c'est gegessen, Pharaon qui les a chassés. Pharao hat die freigesetzt und weggeschmissen. La puissance de la Pâque, Die Kraft der Passa, les démons eux-mêmes, die böse Geister ils vont selbst, libérer ta vie. sie werden dein Leben Il frei. y a un pouvoir, Es gibt eine Kraft, il y a une es puissance gibt eine Macht dans la Pâque. in der Passa. Alléluia. Amen. C'est pourquoi, bien aimés, Deswegen, liebe Geschwister, on va voir la Pâque aujourd'hui. wir werden über Passa kurz Il reden. est vivant. Er lebt, Il est vivant. er lebt. La Pâque. Passa, Qu'est-ce que la Pâque? was ist Passa? Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur. Liebe Geschwister, En français, in Französisch, il y a une différence es gibt einen Unterschied entre la Pâque zwischen Passa sans S mit S am Ende et avec S. und Passa mit S am Ende oder ohne S am Ende. S, Siegfried. Aujourd'hui, Heute, beaucoup de personnes m'ont viele dit, Leute, la Pâque que les gens ils disent, ils fêtent la Pâque. diese Passa, die Leute hier überall Ce n'est pas feiern, la Pâque de Dieu. es ist nicht das Passa Gottes. Les gens ils fêtent ce qu'on appelle Ostern, quelque chose comme ça. Leute feiern Ostern oder irgendwas. C'est là qui est bien aimé. Deswegen, Il y a une différence entre la Pâque es gibt einen et Unterschied Ostern. zwischen Ostern und Passa. Es gibt einen sehr großen Unterschied. Es gibt einen sehr großen Unterschied. Nous allons rappeler Wir werden wiederholen. la Pâque avec S. Diese Ostern, Ce qui est Ostern, cela vient des traditions babyloniennes. das stammen aus babylonischen Sitten. Cela vient de la Babylonie. Das kam aus Babylon. Babylone veut dire confusion. Babylon bedeutet Konfusion, Verwirrung. Et cette confusion, Und diese Verwirrung, le diable, der Teufel, il connaît la puissance et le pouvoir qui est dans la Pâque. erkennt die Kraft und die Macht, was in Passa steht. C'est pourquoi il veut introduire dans l'église Deswegen bringt in der Gemeinde la confusion. die Verwirrung. Quelle confusion? Welche Verwirrung? Que les gens adorent leur déesse. Dass Leute die Götze anbeten in der Gemeinde. Bien-aimés dans le Seigneur, Liebe Geschwister, les Babyloniens die ou bien les Assyriens, oder assyrisch ils Leute, adoraient une déesse qu'on appelle Ishtar. die haben Ishtar angebetet. Ein En anglais, on dit Ishtar. In Englisch sagt man Ishtar. Ishtar symbolise Ishtar la terre, bedeutet das Erde. mère des cycles naturels et de fertilité sur la terre. Die Mutter Erde. Ishtar, la déesse de la mythologie de l'amour. Ishtar war die Göttin der Liebe. Elle était l'inspiration de la pratique de la prostitution. Die stand hinter Les rituels de culture unter Sitten chez les Babyloniens. bei Babylonien. Ishtar Chez les Phéniciens, bei phönizischen on l'appelle Astarté. die wurde Astarte Chez genannt. les Sémites, Bei Semiten, on l'appelle Astoreth. man nennt die Astoreth. Chez les Sumériens, Bei der Sumeriten, Inan. Inan. Bien-aimés dans le Seigneur, Liebe Geschwister, elle est considérée en Égypte in Ägypten ancienne war sie comme la déesse Iris. Iris. Chez les Grecs, Bei der Griechen Aphrodite. Aphrodite. Chez les Romains, Bei der Römer Vénus. Venus. Bien-aimés dans le Liebe Seigneur, Geschwister, toutes ces divinités-là alle diese Göttinnen représentées par le lapin, wurden durch par les œufs. ein Eier, Ostereier und durch Hasen repräsentiert. Les lapins Hasen et les œufs. und Eier. Mais quand nous lisons Aber wenn wir lesen, dans Exode, in 2. chapitre Mose, 12, Kapitel 12, qu'est-ce nous dit la Bible, Exode chapitre 12? 2. Mose, Exode chapitre 12, Kapitel 2,
Oh bien-aimé, il faut être révélé. Liebe Geschwister, du sollst in Offenbarung lesen. Dieu a dit à Moïse. Gott sagte zu Mose. 12, j'ai lu le premier verset, nous continuons. Vers 1. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron, dans les pays d'Égypte, ce mois-ci sera pour vous le premier du mois. Il sera pour vous le premier du mois de l'année. Parle à toute l'assemblée d'Israël et dites, le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse, on le prendra avec son proche voisin. Selon le nombre de personnes, vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Ce sera un agneau, sans défaut, mâle, âgé d'un an. Vous pourrez prendre ainsi de suite. Alléluia. Amen. Il est vivant. Vous pouvez lire jusqu'au verset 4. Ihr könnt bis zu Vers 4 lesen. Und der Herr redete zu Mose und Aaron in Land Ägypten und sprach, dieser Monat soll euch der Anfang der Monat sein, er soll für euch der erste Monat des Jahres sein. Redet zu den ganzen Gemeinde Israel und spricht, am 10. Tag dieses Monats nehmen sich jeder Hausvater ein Lamm für jedes Haus. Wenn aber das Haus zu klein ist für ein Lamm, so nehme er es gemeinsam mit seinem Nachbarn, der am nächsten Tag bei seinem Haus wohnt, nach der Zahl der Seele. Dabei sollt ihr die Anzahl für das Lamm berechnen, je nachdem jeder zu essen vermag. Amen. Vous avez lu le lapin? Habt ihr einen Hasen hier gesehen? Vous avez lu les lapins? Habt ihr hier einen Hasen gelesen? Vous avez lu les œufs? Habt ihr Eier hier gelesen? Aber warum heute? Aber warum heute? Haben Österreich mit Lapin Osten mit Hasen und les œufs und Eier. Schokolade. Schokolade. Nous devons être révélés. Wir müssen Offenbarung leben. Ici en Wir Allemagne. müssen erleuchtet sein. Hier in Ici en Deutschland. Allemagne. Hier in Deutschland. Le lapin symbolisant autrefois la fertilité. Der Hasen hat damals war die Zeichen der Fruchtbarkeit in Deutschland Et le renouveau. und die Erneuerung. C'est en Haute-Allemagne, Es war in Hochdeutsch, in Deutsch, en Allemagne du Sud, in Süddeutschland, ja, qu'est naquit la tradition Osterhase, dass diese Osterhasen où on dit les entstanden lièvres ist. de Pâques, Dass man gesagt hat, der Hasen von Ostern. avant qu'elle se répande dans le Und monde. dann hat sie sich weltweit. Et on dit encore plus, il y a une légende ici en Allemagne. Man sagt, es gibt eine Legende hier in Deutschland. L'origine, écoute, comme ça tu vas bien répondre. L'origine du lapin reviendrait d'une légende allemande dans laquelle une femme pauvre, ne pouvant offrir des douceurs à ses enfants, décora des œufs qu'elle cacha dans les jardins. Les enfants, apercevant un lapin, crurent que celui-ci avait pondu des œufs. Es gibt eine Legende in Deutschland, wo damals eine Frau, die wollte ihren Söhnen etwas Kostbares schenken und die hat Eier in dem Garten versteckt. Und die Kinder, die sahen einen Hasen vorbei, die dachten, diese Eier stammen aus dem Hasen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et aujourd'hui, Und heute, quand les gens ils veulent parler de la Pâque, wenn man über Ostern reden, on nous pousse. man bringt uns dazu, Là, les lapins ils sont tués. Bon. die Hasen werden geschlachtet und gegessen. Chaque année sur la table, le jour de Pâques, Jede Il y a des am Lapins. Tisch gibt es Hasen. tu dois te délivrer de cette Du tradition. sollst befreit werden von diesen Sitten. Délivre-toi de cette Du sollst dich tradition. befreien von diesen Sitten. La Pâque Osten, de Dieu. von Osten, Passa von Gott. Dieu a dit, Gott hat gesagt, ce mois-ci diesen Monat, sera pour vous le premier du mois. es wird der erste Monat des Jahres. Le premier du mois. Der erste Monat. C'est-à-dire quoi? Was bedeutet das? S'ils étaient en novembre, Wenn die in November wären, s'ils étaient en juillet, wenn die im Juni, s'ils étaient au mois de mai, oder im Mai, Dieu a fait une table rase. Gott hat alles Neues gemacht. La Pâque Was veut dire bedeutet le renouveau. die Erneuerung? Un nouveau commencement. Ein neues Anfang. Et c'est Dieu Und qui a Gott dit, sagt, ce mois-ci sera diesen pour vous le Monat wird premier für du euch mois. der erste Monat sein. Quand tu célèbres la Pâque, Wenn du Passa feierst, quand tu fêtes la Pâque, wenn du Ostern feierst, la Pâque ce n'est pas l'église qui est instituée. die Gemeinde hat diese Passa Ce nicht n'est geschaffen. pas un homme qui a Ein institué. Mensch hat diese Ostern nicht geschaffen. C'est une institution Gott divine. hat das gebracht.
Dieu a dit à Moïse, Gott sagte zu Mose, ce mois-ci diese Monat sera pour vous wird für euch le premier du der mois. erste, Ma sœur, mon frère, liebe Geschwister, mange la Pâque. ist es Passa. La Pâque, c'est le pouvoir Passa ist die Kraft, die du Macht renouveau. für die Erneuerung. Dieu fait une table rase. Gott macht alles, zerstört alles und macht alles Dieu aus. oublie ta vie passée. Gott vergisst dein altes Leben. Dieu oublie ce que tu étais hier. Gott vergisst alles, was du gestern war. Et Dieu veut avec toi Gott möchte mit dir commencer une nouvelle histoire. eine neue Geschichte anfangen. Une nouvelle histoire. Eine neue Geschichte. Dieu oublie ce que tu étais. Gott vergisst alles, was du warst. Si tu étais au mois de juin, Wenn du im Juni warst, au mois de juillet, Juli warst, non. nein. Dieu te dit, Gott sagt, on commence. wir fangen On neu. commence. Wir fangen neu. Un nouveau départ. Ein neues Dieu Anfang. oublie Gott que vergisst, tu étais colérique. dass du zornig warst. Dieu oublie Gott vergisst, combien tu as maltraité tes parents. wie du deinen Eltern beschimpft Dieu hast. oublie Gott vergisst, comment tu étais arrogant. wie du hochmutig Dieu warst. oublie Gott combien vergisst, tu étais alcoolique. wie du Alkoholiker warst. L'impudicité, Im Unzug, la fornication, im Ehebrecher, la in sorcellerie, Hexerei. tout ce que tu étais Alles, hier. was du gestern warst, Mais aujourd'hui, aber heute, aujourd'hui, Dieu te dit, Gott sagt dir, le premier jour, der erste Tag, premier jour avec Dieu. erster Tag mit Gott. Dieu commence avec toi aujourd'hui. Gott fängt etwas Neues mit dir heute. Le pouvoir qui est dans la Pâque, Die Kraft, die in Kraft im Bade dans la besser ist, célébration de la die Pâque, Kraft im Besser, der besser, c'est un commencement. es ist ein neues Anfang. Ce mois-ci Diese Monat sera pour vous wird für euch le premier du mois. der erste aller Monate. Alléluia. Halleluja. Quel plaisir. Was für eine Freude, was eine Freude. C'est comme si tu avais une dette. Es ist, als ob du jemand etwas schuldig hat, Tu n'as pas pu payer la maison. und du könntest diese Schuld nicht bezahlen. Tu as un crédit. Du hast einen Kredit. Tu n'as pas pu payer pendant 5 mois ou bien Du une hast année. nicht geschafft, die Tu as zurückzuzahlen. une dette. Du hast einen Kredit. On est en train de te menacer. Man kommt und rennt dich. Mais ton créancier, il arrive. Aber dem du das Geld schuldest, La banque, elle arrive. die Bank kommt Elle dit, ok, und sagt jetzt, les années que tu n'as pas payées, alles was du nicht bezahlt hast, on efface tout. wir löschen alles. On commence encore. Wir fangen von neuem an. La Pâque, Passa, c'est un nouveau es commencement. ist ein neues Anfang. Alléluia. Halleluja. Un nouveau commencement Ein neues Anfang avec Dieu. mit Gott. Il est vivant. Er lebt Oh, Jesus. bien-aimé dans le Seigneur. Halleluja. Dieu est merveilleux. Gott ist wunderbar. La Bible nous dit, Die Bibel sagt, nous devons célébrer la Pâque. wir sollen Pessach zelebrieren. Nous devons célébrer la Pâque. Wir sollen Pessach zelebrieren. C'était la force Es war die et Kraft la puissance de und die Dieu. Macht Gottes. La Pâque Pessach te permet erlaubt dir, de quitter un point A von einem Punkt A à un point B. zu einem Punkt B zu gehen. Alléluia. Halleluja. La Pâque Pessach te fait sortir d'une situation A bringt dich aus einer à une Situation, situation B. von einer Situation A zu einer Situation B. Les enfants d'Israël, Die Kinder Israel, ils étaient en Égypte. sie waren in Ägypten. En Égypte où ils étaient, In Ägypten, wo die waren, ils étaient en prison. sie waren im Mais Gefängnis. bien aimés, Aber liebe Geschwister, pour quitter l'Égypte aus Ägypten rauszugehen, et se retrouver dans le désert, in der Wüste zu Dieu gehen, a dit Gott hat gesagt à Moïse, an Moses, immoler la Pâque. brich das Pessach, C'est à opfer das Pessach. de l'agneau, la Pâque, Ab diese Lamm, der Pessach-Lamm, que Pharaon das Pharao, les a libérés. die freigesetzt hat. Ils sont sortis de Die l'Égypte sind aus Ägypten et rausgegangen. ils se sont retrouvés en dehors de Die l'Égypte. sind aus Ägypten, die waren außerhalb Ägypten. Je ne sais pas la prison dans laquelle tu te retrouves. Ich kenne nicht, in welcher Gefängnis du manchmal bist. Je ne sais pas la situation dans laquelle tu te retrouves. Ich kenne nicht, in welcher Situation Tu du as bist. essayé par toi-même Du hast vielleicht alles versucht, pour sortir de cette aus situation. diesem Gefängnis Tu as rauszugehen. été voir le médecin. Du hast krank Il n'y a rien qui a changé. hat nichts passiert. Tu as consulté les hommes. Du hast mit Menschen Il gesprochen, n'y a rien qui a aber ich changé. könnte dir nicht helfen. Mais la Pâque, Aber Pessach c'est une puissance ist eine Kraft, comme cette femme wie diese Frau, qui avait le coulement du sang die blutflüssig war. pendant 12 ans. 12 Jahre lang. Elle n'a pas su faire. Sie wusste nicht mehr, was sie Elle a tun consulté soll. le médecin. Die sind nicht zu Arzt. Elle est partie voir tout le monde. Sie haben alle Menschen Elle a geschaut. dépensé l'argent. Viel Geld Mais ausgegeben. le sang continuait à Aber das couler. Blut ist immer Mais der bien Fluss. aimé. Lieber Mais le Geschwister, jour
Aber den Tag, elle a touché à la Pâque, hat die Pessach l'agneau des angefasst. cieux. Der Lamm Elle a Gottes touché Jésus-Christ. hat angefasst. La Bible nous dit, Die Bibel sagt, il y a un pouvoir, ist eine il y a Kraft, une puissance ist eine Macht, qui est sortie de Jésus. die aus Jesus Il est rauskam, entré dans la femme. in diese Frau Car reinkam. la puissance est sortie de Als Jésus. diese Kraft aus Jesus Est rauskam, entrée dans la und femme. diese Frau reingegangen Le war, sang, der Blut, l'hémorragie dieser Blutfluss s'est arrêté. ist gestorben. Je déclare cet après-midi Ich deklariere heute dein que Leben, l'hémorragie dass alle de Blutfluss, tes problèmes, alle Probleme, Ce soir, alle Probleme, par la heute, puissance et le pouvoir de la Pâque, die Kraft der que Pessach, cela s'arrête stopp jetzt. dans le nom puissant de Jésus. Im Namen Jesus. Que cela s'arrête Dass es stoppt dans le nom jetzt. puissant de Jésus. Im Namen Jesus. Tu as toujours pleuré. Du hast immer Tu as geweint. toujours pleuré. Du hast immer La geweint. Pâque, Aber Pessach ce n'est pas manger les ist pains. nicht Brot essen, Ce n'est pas manger les lapins. ist nicht Hasen essen, Ce n'est pas manger les chocolats. ist nicht Schokolade essen. Mais la puissance de la Pâque, Die Kraft der Pessach c'est le pouvoir ist die Macht, qui te libère was dich de freisetzt la prison. von der Tu Gefängnis. as été longtemps enchaîné, Du warst lange emprisonné. gekettet. Tu n'as aucun pouvoir de Du sortir. hast keine Macht da Mais rauszukommen. cet après-midi, Aber heute sage ich ton dir, bourreau, celui qui t'a enfermé dans la der prison, dich verkettet hat oder in Gefängnis geworfen hat, ils vont te chasser. die werden dich jetzt sagen, geh jetzt. Tu dois se réjouir. Halleluja. C'est la joie. Es ist jetzt Freude. La Du Pâque, willst Freude erleben. c'est le pouvoir qui me libère. Halleluja. Pessach ist die Macht, die mich freisetzt. La Pâque, Pessach c'est une puissance. ist eine Macht, eine Kraft. Qu'est-ce que Dieu a dit à Moïse? Was sagte Gott zu Mose? Tu dois prendre un agneau Du sollst ein Lamm nehmen, ce mois-ci, diesen Monat, le 10e jour. das 10. Tag. Tu dois prendre un animal. Du nimmst ein Tier. L'animal, tu vas faire entrer l'animal dans ta maison. Du willst das Tier in dein Haus einbringen. Alléluia. Halleluja. Il y a un animal que tu dois faire entrer dans ta maison. Es gibt ein Tier, das du in dein Haus bringen sollst. L'animal ne devait pas rester à l'extérieur. Dieses Tier sollte nicht außerhalb bleiben. L'animal était dans la maison. Dieses Tier war Pose-toi la in question. deinem Haus. Stell dir die Frage. Tu prends un bouc, Du nimmst ein Tiger. tu prends un animal. Du nimmst ein Tier. L'animal que tu as pris, Dieses Tier, das du genommen hast, tu entres avec l'animal dans la maison. du kommst dieses Tier in deinem Haus. Le 10e jour, Der 10. Tag, le 11e jour, der 11. Tag, le 12e jour, der 12. Tag, le 13e jour, der 13. Tag, le 14e jour. der 14. Tag. Amen. L'animal est dans ta maison. Dieses Tier ist in dein Haus. L'animal fait pipi. Es macht Pipi in dein Haus. L'animal fait caca. Dieses Tier macht Kacke in dein Haus. L'animal, l'odeur de l'animal est dans la maison. Der Stamm, das Tier in dein Haus. Tu vis, tu dors, tu manges avec cet animal Du dans ta schläfst, maison du isst mit diesem Tier in dein Haus. pendant 4 jours. 4 Tage lang. Bien-aimé dans le Seigneur, Liebe Geschwister, Dieu, Gott, il y a beaucoup de personnes. es gibt viele Leute. Jésus-Christ est à l'extérieur. Gott, Jesus ist außerhalb ihres Hauses. Mais l'animal doit être dans ta maison. Dieses Tier soll in deinem Haus sein. L'animal doit être dans ta Dieses maison. Tier soll in deinem Haus sein. Jean-Baptiste a montré à ses disciples, Johannes der Täufer hat seine Jünger gezeigt. voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du Dies monde. ist der Lamm Gottes, der Sünde der Welt wegnimmt. Pour que le pouvoir et la puissance de la Pâque agissent dans ta vie, Damit diese Kraft und Macht der Pösse in dein Leben was l'animal ne bewegt, doit pas être à l'extérieur. das Tier muss nicht außerhalb sein. L'animal doit être dans la maison. Das Tier muss in dem Haus sein. Parce que Weil la nuit du 14e jour au 15e jour, die Nacht von der 14. bis zum 15. il Tag, devait immoler l'animal. die sollte das Tier opfern. L'animal était tué dans la maison. Das Tier war in dem Haus getötet. Et le papa devait recueillir le sang. Und der Vater sollte das Blut nehmen. Et quand il prenait le sang, Als das Blut nahm, il sortait maintenant à l'extérieur. ging raus. Les enfants sont restés à dans la Die maison. Kinder sind im Haus geblieben. La femme, elle est restée dans la maison. Die Frau ist im Haus geblieben. Mais c'est papa qui a pris le Aber sang der Vater hat das Blut de genommen. l'animal qu'on a Von tué. dem Tier, was geschlachtet Et wurde. il est sorti à Er ist l'extérieur. rausgegangen. Et il mettait le sang de l'animal Legte das Blut des Lammes sur les colonnes in der Form et sur le linteau in oben de la porte. des Il mettait le sang. legte das Blut. Il savait que, Wusste das, selon le passage que je vous ai donné, vous allez lire was wir gelesen haben. dans Exode chapitre 12, 1 à In 51. 2. Mose 12, Vous allez 1 bis comprendre. 51. Ihr werdet lesen Maintenant, und qu'est-ce qui s'est verstehen. passé? Was passiert ist, La nuit,
in der Nacht, l'esprit des morts der Geist des Todes allait passer. sollte vorbeigehen. L'esprit de destruction, Der Geist der Zerstörung, l'esprit des maris de nuit, der Geist der geistliche Ehe, les esprits des sirènes, der Geist der l'esprit de la Geist, sorcellerie, Mariengeist, Hexegeister, ils allaient passer. die sollten alles, Les esprits qui te combattent. alle Geister, die dich bekämpfen. Quand l'esprit des morts allait passer, Als der Geist des Todes vorbeigeht, les enfants die Kinder et la femme, und die Frau, je me dis, ich sage, ils se retournaient vers papa. die gingen zu Papa. Ich Papa. sage dir, die gingen zu Papa. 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 Est-ce que tu as mis le sang? Hast du dein Blut gelegt? Papa, est-ce que tu as mis le Hast du sang? dein Blut gelegt? Parce qu'ils savaient. Weil die wussten, Si le sang n'était pas sur la porte, wenn der Blut nicht auf der Tür c'est wäre, la mort qui allait entrer. dass der Tod sollte reinkommen. Tu as un devoir. Du hast eine Aufgabe. La première des choses, Das Erste, fais entrer l'animal dans ta du maison. sollst das Tier in dein Haus bringen. Et aujourd'hui, quand je parle de la maison, Und wenn man über Haus je ne redet, parle pas de l'appartement là où toi tu vis. ich rede nicht über die Wohnung, wo du lebst. La première maison, Die erste ton Wohnung corps. ist dein Körper. c'est ton corps. Ist dein Körper. Alléluia. Alléluia. C'est ton corps. C'est ton corps. Nous allons lire Wir werden Actes des lesen. Apôtres. Apostelgeschichte. Nous allons lire Actes des Apôtres, Apostelgeschichte. chapitre 17. Kapitel 17. Actes des Apôtres, Apostelgeschichte chapitre 17. 17. 17. Vous avez trouvé Habt ihr gefunden? Actes des Apôtres, chapitre 17, vous y êtes. Apostelgeschichte 17. Nous allons lire le verset Wir werden den Vers 24. 24. Apostelgeschichte 24, 17, 24. 24 à 28. Tu peux lire, homme de Dieu. Apostelgeschichte 17, 24 à 28. 24 bis 28. Ich lese. Der Gott, der die Welt gemacht hat und alles, was darin ist, er, der Herr des Himmels und der Erde ist, wohnt nicht im Tempel, die von Händen gemacht sind. Er lässt sich auch nicht von Menschenhänden bedienen, als ob er etwas benötigen würde, da er doch selbst allen Leben und Boden und alles gibt. Und er hat aus seinem Blut jedes Volk der Menschheit gemacht, dass sie auf dem ganzen Erdboden wohnen soll, und hat im Voraus verordnete Zeiten und die Grenzen ihres Wohnens bestimmt, damit sie den Herrn suchen sollten, ob sie ihn wohl unhertasten wahrnehmen und finden möchten. Und doch ist er ja jeden einzelnen von uns nicht fern. Denn in ihm leben wir und sind wir, wie auch einige von euren Dichtern gesagt haben, denn auch wir sind von seinem Geschlecht. Amen. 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 Est-ce que vous avez compris ce Haben passage? Sie verstanden, diese Vers? Dieu n'habite pas dans ces quatre murs. Gott wohnt nicht in diese vier Wände. Dieu habite en toi. Gott wohnt in dir. Tu vois ton corps, Gabriela. Du siehst deinen Körper, Gabriela. Aucun homme a construit ton corps. Kein Mensch hat deinen Körper geschaffen. Mais c'est Dieu qui a construit ce corps. Gott hat diesen Körper geschaffen. Psaume 139 nous dit, Psalm il est 139 le sagt, Dieu qui t'a tissé dans le ventre de ta mère. er ist der Gott, der dich in der Je ne vois pas une Gebärmutter fille geformt qui hat. a les cheveux tressés ici. Alléluia. Amen. Comme les femmes tressent leurs Wie cheveux, die Frauen ihre Haare Dieu t'a tissé dans le ventre de Gott ta hat dich maman. auch geformt in dem Gebär deiner Mutter. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Dieu n'habite pas dans les murs. Gott wohnt nicht in Wänden. Dieu habite à l'intérieur de toi. Gott wohnt in deinem Innersten. Le pouvoir, Die Macht, la die puissance Kraft, de la Pâque, der Pessa, il faut que l'animal soit à l'intérieur de toi. in dein Inneres sein. Jésus-Christ ne doit pas être à l'extérieur. Jesus soll nicht außerhalb. Jésus-Christ doit être à l'intérieur. Jesus soll in dir À sein. l'intérieur de ton In corps. dir sein. À quel moment tu seras la race de Dieu? Ab dem Moment bist du Gottes Mensch. Le passage que je vous ai donné dans Acte là. Was wir in Apostelgeschichte gelesen haben. Tu seras la race de Du Dieu bist Menschen Gottes, quand Dieu va entrer en toi. wenn Gott in dir reinkommt.
Jésus a dit, Jesus hat gesagt, si vous demeurez en moi wenn ihr in mir et que mes paroles demeurent en vous, meine Worte in euch bleiben, ce n'est pas tenir la Bible. es ist nicht die Bibel halten, Jésus doit être en toi. Gott, Jesus muss in dir sein. Et l'animal Und diese Tiere, qui était à l'intérieur, was in der Innerste war, quand ils ont tué l'animal, als die diese Tiere geschlachtet ils ont haben, pris le sang. die haben das Blut genommen. Ils ont pris le sang. Die haben das Blut genommen. Hébreux chapitre 9, Hebräer 9, verset 22. Vers 22. Lis-nous. Hébreux chapitre 9, Hebräer 9, verset 22. Vers 22. Hebräer 9, Vers 22. 22. Tu vas nous lire. Kannst du lesen? Und fast alles wird nach dem Gesetz mit Blut gereinigt. Und ohne Blutvergießen geschieht keine Vergebung. Amen. Amen. Sans effusion du sang, Ohne Blutvergießen, le pouvoir et la puissance de la Pâque, die Macht und die Kraft der Passa, c'est le sang de Jésus. ist das Blut Jesus. La Bible dit c'est le sang saint, Es ist ein heiliges Blut, dépourvu du péché. ohne Sünde. Le sang de Jésus, Das Blut Jesus il est celui qui est là pour te laver. ist gekommen, dich zu reinigen, zu waschen. Il enlève toute la saleté. Nimmt alles Unreinheit. La sorcellerie, Die Macht, die Kräfte der c'est Okkultismus. l'art de la raison. Der Okkultismus ist, Il cherche toujours à avoir la raison. möchte immer, der in diesem Bereich war, der möchte immer Recht haben, Rechthaberei. Il cherche à avoir la raison sur toi. Rechthaberei in jedem Mensch. C'est pourquoi Jésus a dit, Deswegen hat Jesus gesagt, le prince de ce monde, il vient. der Fürst dieser Welt kommt. Mais il n'y a rien de lui en moi. Aber es gibt nichts von ihm in mir. Verstehst du? Verstehst du? Le prince de ce monde, il vient. Der Fürst dieser Welt kommt. Mais il n'y a rien de lui en moi. Aber es gibt nichts von ihm in mir. Est-ce que vous m'écoutez? Hört ihr mich? Un homme Ein Mensch avait sa maison. hatte sein Haus. Il a pris un locataire. Hat einen Mieter. Il a mis le locataire dans la Hat einen maison. Mieter in dem Haus gelegt. Eh, suivez bien. Hör mal zu, bitte. Hein, vous me suivez? Hör mir mal. Maintenant, ce locataire-là, Dieser Mieter, il a attrapé la folie. ist töricht geworden. Il est devenu fou. Er ist ein töriger Mensch geworden. Il ne paye plus les loyers. Bezahlt die Miete nicht mehr. Il commence à abîmer la maison. Fängt an, das Haus zu zerstören. Le propriétaire de la maison, Der Besitzer des il Hauses décide entscheidet, de le faire sortir. ihn rauszubringen. On l'a fait sortir. Man hat ihn On rausgebracht. a retapé la maison. Man hat das Haus komplett erneuert. On a mis la peinture. Man hat renoviert. On a arrangé tout. Man hat alles Neues gemacht. Il a cherché un autre locataire. Hat einen neuen Mieter genommen, Il l'a mis dans la in das maison. Haus gebracht. Maintenant, 6 mois après, 6 Monate danach, l'ancien locataire qui était fou, der andere Mieter, der verrückt geworden il ist, est fou, ist verrückt geworden. mais il vient Aber kommt à la maison. in diesem Haus. Coco. Klopft an. Le monsieur il ouvre. Der neue Mieter Was ist los? Was ist los? Il y a quelque chose de moi à l'intérieur. Sagt, es gibt etwas von mir in diesem Haus. Oh, Was bedeutet mais toi das? tu étais fou. Du bist verrückt geworden. On t'a mis à Man l'extérieur. hat dich rausgeschmissen. Mais il n'y a rien, on a retapé la maison. Man hat die Wohnung Moi je erneuert. suis entré, Es gibt nichts mehr in dieses Haus. il n'y avait plus rien ici. Ich bin in diese als neue Mieter reingekommen. Il y a Es gab quelque nichts chose de mehr. moi là-bas. Sagt, es Sors, gibt etwas on von ferme la mir. porte. Man hat ihn rausgeschmissen. 3 jours encore, 3 Tage danach, il revient. kommt wieder. 10 jours après, 10 Tage danach, il revient. kommt wieder. Mais le locataire dit non, j'appelle le propriétaire pour lui expliquer. Der Mieter sagt, ich rufe den Vermieter, ihm zu Mais erzählen, il was y a passiert. un homme, un fou qui vient tout le temps me déranger. Es gibt einen Verrückter, der kommt immer, C'est quoi mich le zu problème? stören. Was ist das Problem? Quand il va venir, appelle-moi. Wenn kommt, ruf mich an. Il est revenu encore. Ist zurückgekommen, dieser Verrückte. On a appelé le Man propriétaire. hat den Vermieter gerufen. On a appelé la police. Man hat die Polizei gerufen. La police, Polizei, le propriétaire der Vermieter et le nouveau und der propriétaire, neue le Vermieter, nouveau der neue locataire, Mieter, ils sont venus. die sind gekommen. Ok. Entre dans la maison, montre-nous ce qui t'appartient. Komm in dem Haus, zeig uns, was dir gehört. Est-ce que vous m'écoutez? Versteht ihr? Il est entré dans la maison. Ist in dem Haus reingegangen. Il est parti. Ist gegangen. Il arrive au mur. Geht in der Wand. Il y avait un clou. Es gab einen Nagel. Il enlève le clou. Nimmt diesen Nagel weg. Il montre à tout le monde. Zeigt jedem diesen Nagel. C'est ça que je venais demander. Es ist, was ich kam, zu holen. C'est ça que je venais demander. Dieser Nagel gehört mir.
Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, quel est le clou du diable que tu as dans ta maison? was ist der Nagel der Teufel, das in deinem Leben ist, in deinem Haus? Le diable ne va pas te laisser à cause de ce clou. Der Teufel wird dich nicht freilassen, wenn diese Nagel noch in dein Haus ist. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, le diable il vient, der fühlt diese Welt kommen, mais il n'y a rien de lui en moi. aber es gibt nichts von ihm in mir. Si tu veux vaincre le diable, Wenn du den Teufel besiegen möchtest, pour la puissance de ta libération, die Kraft deiner Befreiung, pour avoir le dessus sur le diable, wirklich über den Teufel zu tout ce sein, qui est du diable en toi, alles was dem Teufel gehört, débarrasse-toi, du musst alles ablegen. débarrasse-toi, Leg alles ab. enlève tout, Nimm alles weg. parce que Weil il va toujours commencer à venir wird immer kommen, te déranger. dich zu stören. Et la Bible nous dit, Und die Bibel sagt, quand on chasse un esprit impur, wenn man einen bösen Geist rausgeschmissen on hat, chasse un esprit impur, man schmeißt einen bösen Geist raus. il s'en va, Geht durch wasserlose Städte. il erre à l'extérieur, Geht durch wasserlose Städte. il ne trouve pas un endroit pour dormir. Findet keine Ruhe. Il dit qu'il va revenir dans sa Sagt, ich maison. werde zurück in mein Haus kehren. Il va trouver sa maison Wird sein Haus balayée, gereinigt finden, ornée, bekehrt arrangée et vide. und neu gemacht und leer. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Quand il va revenir, Wenn zurück Matthäus 12, 43, wird sein Haus vide, leer finden, balayé, gesäubert orné. und geschmuckt. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Quand les démons entrent dans la vie de quelqu'un, wenn ein böser Geist in das Leben von jemandem reinkommt, il encombre la maison. füllt das Haus. Quand Dieu arrive, Wenn Gott kommt, il enlève tout ce que le diable a mis. nimmt alles, was der Teufel in dir gelegt hat. Nimmt weg alles. La Pâque, Pessach ce n'est pas manger les lapins. ist nicht Hasen zu essen. La Pâque, Ostern c'est le pouvoir, ist die Macht, la puissance de Dieu, die Kraft Gottes, de pouvoir nettoyer ta vie. alles in dein Leben zu säubern. Amen. Amen. Vous comprenez? Versteht ihr? Dieu a fait qu'aujourd'hui, c'est le frère Tobias, avec son père et sa mère, ils m'ont ouvert une chambre. Gott hat erlaubt, dass ich bei Tobias übernachtet. La dernière fois, c'était chez Das letzte Mal war Gabriel. bei Gabriel. J'espère que prochainement, ça sera chez toi. Ich hoffe, das nächste Mal, ich werde bei euch, bei dir übernachten. Alléluia. Amen. Vous savez, ce matin, je voulais me laver. Ich wollte duschen heute. J'ai regardé dans la chambre, Ich habe im Zimmer geschaut. ils m'ont mis du shampoing, Die haben mir Shampoo gelegt, du savon Seife et la crème pour la peau, und Creme für avec des serviettes. alles haben die gelegt mit Tuchtüchern. Vous savez, quand on nettoie une maison, Ihr wisst, wenn man ein Haus säubert, il y a des produits es gibt Produkte, qu'on appelle des produits de ménage, die Produkte für Haushaltsprodukte, hein, pour nettoyer la maison, das Haus zu pour säubern, mettre la propriété. sauber zu machen. Ce sont des produits étudiés Es sind Produkte, die studiert wurden, pour enlever la saleté. Schmutz zu S'il y avait des saletés, s'il y avait Alles, des was microbes, schmutzig war, ça nettoie bien la maison. es säubert. Les Sehr produits gut. d'entretien. Diese Produkte. Mais ma soeur, mon frère, Liebe Geschwister, il n'y a aucune usine, es gibt keine Fabriken, il n'y a aucun ingénieur es gibt keinen Ingenieur, qui a fabriqué un produit der ein Produkt geschaffen hat, capable d'enlever la malédiction. alles Fluch in dein Leben zu entfernen. Il n'y a aucun produit de Es gibt ménage kein Produkt, pour enlever le blocage dans la maison. Blockage in dein Leben zu entfernen. Il n'y a aucun Es produit gibt kein Produkt, qui peut vaincre la stérilité. was Fruchtlosigkeit besiegen kann. Alléluia. Halleluja. J'ai regardé la sœur. Ich habe eine Schwester geschaut. Die Schwester geschaut. Regarde ma petite sœur qui est là. Schau mal meine Schwester da. J'ai vu hier Ich habe gestern l'esprit de gesehen, vieillesse. ein Geist der alt, dass jemand auch alt aussieht. Quand j'ai appelé ma petite sœur, Als ich meine kleine Schwester j'ai dit viens, angerufen, viens, ich viens, habe viens, gesagt, viens. komm. Mais quand elle s'approchait, quand elle Als sie s'avançait, nahe kam, elle arrive ici. ich komme hier vor. Quand je la voyais là-bas, Als ich dort sah, je pensais qu'elle avait 35, 40 ich ans. dachte, sie wäre 40 Jahre alt. oder Mais so. quand elle est venue ici, Als sie nahe kam, quand je l'ai vue, on a als ich prié sie sah, pour elle wir haben für hier. sie gebetet. J'ai vu c'était une petite gamine. Ich habe einen J'ai dit, oh, elle junge a Dame plus de 20 gesehen. ans, 21 ans, 22 ans. 22 oder 33, Halleluja. 23 Jahre alt. Ma sœur, Liebe Schwester, Mon frère. lieber Bruder, il n'y a aucun produit es gibt ein Produkt, qui
peut enlever le masque sur toi. was diese Maske entfernen kann. Quelle est cette masque que le diable a mis sur ta vie? Welche Maske hat der Teufel in dein Leben bedeckt? Masque de maladie. Krankheitsmasken. Tu as toujours mal au dos. Du hast immer Rückenschmerzen. Qu'est-ce que le diable a mis sur toi? Was hat in dir Mais gelegt? ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, j'ai une bonne nouvelle pour ich toi. habe eine tolle Nachricht. Le sang de Jésus Neue Botschaft, das Blut enlève la Jesus malédiction. nimmt den Fluch weg. Le sang de Jésus Das Blut Jesus enlève la sorcellerie. nimmt den Hexerei weg. Le sang de Jésus Das Blut Jesus chasse les mauvais esprits dans ta maison. schmeißt alle Böse Geist aus deiner Wohnung. Quand tu entres dans tes maisons, Wenn du in festen Hausen on einkommst, met des senteurs, man des legt produits qui sentent Parfüm bon im pour Haus, parfumer la maison. damit das Haus ruhig ist. Bien-aimé, il n'y a aucun parfum pour chasser les démons. Es gibt kein Parfüm, der Dämonen austreiben kann. Mais quand il y a l'odeur du sang de Jésus dans ta maison, Wenn das Geruch des Blut Jesu in dein Haus gibt, les démons vont commencer à fuir. alle Dämonen fangen an wegzufliegen. Ils ont peur de l'odeur du sang. Die haben Angst vor dem Geruch des Blut des Lammes. Alléluia. Amen. La Bible nous dit Die Bibel sagt, dans Apocalypse, Apostel chapitre in Offenbarung, Kapitel 12, Alléluia. Oh, on va lire. wir lesen, Apocalypse. Apostolisch, Offenbarung, Vous avez trouvé Offenbarung 12, Apocalypse 12, Offenbarung 12, du verset 10 Vers 10 au verset 12. bis Vers 12. Et j'entendis dans le ciel une voix forte qui disait: maintenant le salut est arrivé, ainsi que la puissance, le règne de notre Dieu et l'autorité de son Christ, car il a été précipité l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez les cieux, malheur à la terre et aux habitants de la terre, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Und ich hörte eine laute Stimme im Himmel sagen, nun ist gekommen das Heil und die Macht und das Reich unseres Gottes und die Herrschaft seines Christus. Denn hinabgestürzt wurde der Verkläger unserer Brüder, die vor unserem Gott verklagte Tag und Nacht. Und sie haben ihn überwunden um des Blutes des Lammes und um das Wort ihrer Zeugnisse willen und haben ihr Leben nicht geliebt bis in den Tod. Darum seid fröhlich, ihr Himmel und die ihr darin wohnt. Wehe denen, die auf der Erde wohnen und auf dem Meer, denn der Teufel ist zu euch herabgekommen und hat einen großen Zorn, da er weiß, dass er nur wenig Zeit hat. Amen. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Was sagt die Bibel? Le verset 11 nous dit: Vers 11 sagt, ils l'ont vaincu die haben ihn überwunden à cause du sang und das de Blut l'agneau des et à Lammes cause de la parole de leur und das témoignage. Wort ihrer Zeugnisse willen. Pour que le diable libère ta vie, Damit der Teufel dein Leben frei lässt, c'est l'œuvre de la croix de Jésus. nur das Werk des Kreuzes Jesus Christus, durch das Werk Et des aujourd'hui, Und heute, dans beaucoup des églises, in viele Gemeinden, on ne parle plus de l'œuvre de la croix. man redet nicht mehr über das Werk des On ne Kreuzes. parle plus de la puissance de la croix. Man redet nicht mehr über die Kraft des On ne parle plus Kreuzes. de la puissance du sang de Jésus. Man redet nicht mehr über die Kraft des Et Blutes. beaucoup de personnes, Und viele Leute, ils ne veulent plus die wollen nicht, qu'on leur parle dass man de l'œuvre de la croix de über Jésus. das Werk des Kreuzes. Ils veulent seulement la Die bénédiction, wollen nur Segen, la délivrance, Freifallen, la prospérité, Wohlstand, les prophéties. Prophetie. Non, ma sœur, mon frère. Nein, liebe Geschwister. La délivrance ne va pas te donner la victoire sur le diable. Befreiung gibt dir keinen Sieg über den Teufel. Mais il y a un pouvoir. Aber es gibt eine Kraft. Quand ils ont mangé la Pâque, Aber sie den Passa l'agneau de Dieu qui est mort à la croix du Calvaire, le sang de Jésus, das Blut Jesus Christus. ça c'est ça la victoire. Das ist der Sieg, das Blut La Jesus. victoire. Das Blut Jesus. La puissance qui est dans le sang de Jésus, Die Kraft, die in dem La Blut Bible Jesus dit- Christus liegt. à cause du sang de Jésus, Die Bibel sagt, wegen des Blut des Lammes. il faut prier. Ihr sollt beten. Et dans la prière, Und im Gebet demander à Dieu, bete Gott, Seigneur Herr, Jésus, Jesus, que l'impact diese Kraft, de l'œuvre diese Auswirkung des Werkes, que tu as accompli à la croix pour was moi, du am Kreuz für mich getan puisse se hast, manifester. soll sich in meinem Leben manifestieren.
Amen. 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 Il faut qu'il y ait l'impact de l'œuvre Diese de Wirkung, Jésus-Christ was Jesus am dans ta vie. Kreuz getan hat, soll sich in dein Leben manifestieren. Vous savez, il s'est passé un tsunami en Thaïlande. Es gab ein Tsunami in Thailand. Hein, vous avez suivi Ich ça? habe das gesehen. Tsunami en Thaïlande. Tsunami. Et beaucoup de personnes sont mortes. Viele Leute sind gestorben. Hein, vous vous souvenez? Erinnert euch. Mais Aber le choc, diese Schock, l'impact du début du tsunami, diese Auswirkungen der Anfang des Tsunamis ce n'était pas sur la terre. war nicht auf der Erde. C'était dans la mer. Es war am Meer, tief am Meer. À l'intérieur de la mer, Im Innen des Meeres. il y a un cratère Es gab Ein Vulkan. ein Vulkan, qui s'est formé. der sich gebildet hat. Et le choc qu'il y a Und eu dieser Schock a fait bouger l'eau. hat das Wasser bewegt. Jusqu'à ce qu'il y avait l'eau qui s'est soulevée Und das Wasser hat sich erhoben à une hauteur de 30 mètres. bis 30 Meter. Et l'onde de choc Und diese Schwingung avait amené la vague. haben diese Et la Wellen, vague s'est propagée. und die Wellen sind La haben sich vague s'est propagée. bewegt, La vague s'est propagée. bewegt Et elle est venue. und bis zum Küsten. Tous ceux qui étaient sur les rivages, Alles was am Küsten war, ils sont morts. sind tot geworden. Mais Aber le choc n'était pas sur la terre. dieser Schock hat nicht auf der Erde angefangen. Le choc était dans la mer. Am Meer hat Mais l'impact de ce choc diese Wirkung, a tué les diese gens Auswirkung hat sur la, Menschen sur la terre. getötet. C'est pourquoi Deswegen, l'onde de choc, diese c'est la mort de Jésus-Christ à la croix. Kraft, das alles bewegt ist den Tod Jesus am Kreuz getan. C'est que Jésus est mort à la croix pour toi. Jesus ist für dich am Kreuz gestorben. Ça doit entrer dans ta vie. Soll in dir, diese Auswirkungen sollen in dein Leben sein. L'onde, Diese Schock, diese Kraft, transmission, diese Weitergebung, diese Kraft, l'impact der Tod des Jesus, de l'œuvre que Jésus a fait à la croix von was Jesus am Kreuz getan doit hat, se manifester dans ta vie. soll sich in dein Leben manifestieren. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Et quand tu pries, Und wenn du betest, tu dois déclarer, du sollst deklarieren, déclarer. deklarieren. Dieu, Gott, quand il a envoyé Moïse als Mose sandt, pour aller libérer les enfants um das d'Israël, Volk zu befreien, en cours de route, unterwegs, un esprit de mort est venu saisir Moïse. ein Geist des Todes kam, Moses zu zerstören. Moïse allait mourir. Mose sollte sterben. Sa femme Séphora Aber seine Frau Sephora a vu cela. hat das gesehen. Quand elle a vu Moïse va mourir, Als sie sah, dass Mose sterben sollte, elle a pris le fils, die hat den Sohn genommen, le petit Gershon. Gershon, Il a coupé le prépuce. hat ihn geschnitten, Il a jeté le prépuce par terre. hat diese Schneiden auf den Boden geworfen. Et quand, est-ce que vous comprenez? Vous savez ça? Wisst ihr das? Habt ihr das schon gelesen? Vous savez ça dans la Bible? Habt ihr das in der Bibel gelesen? Hein? Ja. Quand elle a jeté ça par Als sie terre, das weggeworfen am Boden, il y a deux choses qui s'est passées. zwei Dinge sind geschehen. Un, elle a coupé le prépuce. Sie haben geschnitten, Elle a jeté par, sie hat am Boden par terre, il y avait le geworfen. sang par terre. Es gab das Blut auf dem Et Boden. des deux, Im zweiten, elle a parlé. die hat gesprochen. Moïse, Mose, Moïse, Mose, tu es mon époux. du bist mein Ehemann. Tu es mon Du époux bist mein Ehemann. à cause du sang. Wegen des À Bluts. cause de l'alliance et du sang. Wegen des Blutes. Blutbräutigam. Du bist mein Blutbräutigam. Et c'est là que Und deswegen, l'esprit dieser Geist a lâché. hat Mose freigesetzt. Quel est le problème que tu remarques dans ta vie? Welches Problem merkst du in deinem Leben? Quand tu dors, Wenn du schläfst, il y a un mari de nuit qui vient. ein geistlicher Ehemann kommt, um dich Vient te combattre anzugreifen. la nuit. Um dich anzugreifen. Réveille-toi. Steh auf. Toi, Du, mari de nuit, geistlicher Ehemann, je déclare sur toi, ich deklariere in dir, Jésus-Christ, Jesus Christus à la croix, am Kreuz, il a donné son sang. hat sein Blut gegeben. Le sang de Jésus Das Blut des Lammes m'a racheté. hat mich erkauft. Je ne te dois plus rien. Ich schulde dir nichts. Je t'ordonne, Ich befehle dir. libère ma vie. Lass Je mein suis Leben. libre Lass mein Leben. Je suis libre. Ich bin frei. à cause de l'œuvre de Jésus. Wegen das Blut des Lammes am Kreuz Golgatha. Il faut parler. Du musst reden. Du musst proklamieren, deklarieren. Il faut parler. Du musst reden. 1 Pierre, 1. Petrus, chapitre 1er. Kapitel 1. On finit à quelle heure? On va finir tout de suite. On a dépassé. Amen. 1 Pierre, 1. Petrus. chapitre 1er, 1. Petrus 1, verset 18. Vers 12.
18 à 20 à 19. Vers 12 bis 19. Tu peux lire, mon frère. Denn ihr wisst ja, dass ihr nicht mit vergänglichen Dingen, mit Silber oder Gold losgekauft worden seid, aus eurem nichtigen, von den Vätern überlieferten Wandel, sondern mit dem kostbaren Blut des Christus als eines makellosen und unbefleckten Lammes. Amen. Amen. Bien aimé, il est écrit. Es ist geschrieben, steht geschrieben. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés, de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Il y a un prix qui a été donné. Es gibt einen Preis, was gegeben wird. C'est la fête de Pentecôte. Morgen ist es, wir feiern. Mais qu'est-ce que c'est que la Pentecôte? Was ist Pfingsten? La Pentecôte, c'est le Saint-Esprit qui descend. Pfingsten ist, wenn der Heilige Geist. Mais le Saint-Esprit devait descendre où? Aber wo sollte der Heilige Geist strömen? Avant, before, ils devaient sortir de l'Égypte. Die sollten aus Ägypten rauskommen. Et quand ils sont sortis de l'Égypte, als sie aus Ägypten rauskamen, le pouvoir de la Pâque les a libérés. Die Kraft der Passe hat die befreit. Et quand ils sont sortis de l'Égypte, c'est là maintenant que l'Esprit de Dieu est venu comme la colonne de feu et cette colonne de nuée cette colonne de feu qui représente la présence de Dieu n'était pas avec eux en Égypte. L'Esprit de Dieu ne va pas te conduire tant que tu es en Égypte. Tu ne peux pas vivre la Pentecôte tant que le pouvoir de la Pâque n'a pas encore agi. Pour que le Saint-Esprit descende sur toi, tu dois être délivré. Tu quittes les ténèbres. La puissance du sang de Jésus te libère. C'est là maintenant que tu seras conduit par l'Esprit. Ils veulent entrer dans la terre promise. Quand ils ont traversé avec Josué, ils veulent combattre. Dieu a dit à Josué, vous devez avant tout célébrer la Pâque. C'est ainsi que vous aurez la force d'aller combattre vos ennemis. Alléluia. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, il y a la fête de Pâques. Après la fête de Pâques, il y a la fête des prémices. Après la fête des prémices, c'est la fête de Pentecôte. La Pentecôte, c'est la fête des prémices, c'est la résurrection de Jésus. Et 50 jours après la résurrection de Jésus, tu dois demander, Seigneur, que le pouvoir de la Pâque te libère. Le pouvoir de la mort de Jésus. Die Kraft des Todes Jesus, der Tod des Jesus. L'œuvre que Christ a accomplie à la Die Kraft der Werke Gottes Jesus am Kreuz. Tu dois quitter les ténèbres vers la lumière. Du sollst die Finsternis verlassen und in Licht gehen. Et il y a une force. Es gibt eine Kraft. C'est l'œuvre que Jésus-Christ a. Es ist das Werk, was Jesus am Kreuz il a fait pour toi. Was für dich getan. Tu as la victoire. Du hast den Sieg. Mais le sang doit agir dans ta vie. Aber das Blut soll in dein Leben Amen. Was machen. Amen. Nous pouvons nous mettre. Können wir aufstehen? Halleluja. Halleluja. Oh, bien-aimés dans le Seigneur. Liebe Geschwister, nous élevons nos mains. Wir erheben unsere Hände. Nous élevons nos mains. Wir erheben unsere Hände. Concentre-toi. Seid konzentriert. Concentre-toi. Erhebe deine Hände. Alléluia. Halleluja. Dis Seigneur Jésus. Sag Jesus Christus. Yes. Seigneur Jésus. Jesus Christus. Tu as libéré Israël. Du hast Israel befreit. Tu as libéré Israël. Du hast Israel befreit. Par le pouvoir de la Pâque. Durch die Kraft der Pösser. Pharaon les a chassés. Pharaon hat die rausgeschmissen. Pharaon les a chassés. Pharaon hat die rausgeschmissen. Seigneur Jésus. Herr Jesus.
Aujourd'hui, Seigneur, Herr, je veux vivre ich möchte erleben, ma Pâque. mein Passa. Je veux vivre ma Pâque. Ich möchte mein Passa erleben. Je veux vivre ma Ich Pâque. möchte mein Passa erleben. Seigneur Jésus, Herr Jesus, ton sang dein Blut a coulé ist gegossen, pour moi. ist für mich gegossen. Libère-moi. Mach mich frei. Libère-moi. Mach mich frei. Je sors. Ich komme raus. Je sors. Ich komme raus. Je sors. Ich komme raus. Je sors Ich komme raus. de prison. Aus dem Gefängnis. Je sors. Aus dem Gefängnis. De la maladie. Von der Krankheit. Je sors Aus der Krankheit. de l'occultisme. Ich komme aus dem Okkultismus raus. Je sors Ich komme aus der de Hexerei la raus. sorcellerie. Aus der Hexerei raus. Des coutumes. Aus den Sitten raus. Libère-moi. Lass mich frei. Toi, Du. Satan, Satan. Satan, Satan. Satan, Satan. sors, Geh raus. sors, Geh raus. sors. Geh raus. Jésus t'a vaincu. Jesus hat dich besiegt. Je déclare Ich deklariere. que je suis libre. Ich bin frei. Je suis libre. Ich bin frei. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Commence à prier, commence à prier.